Yesu nasimama. Ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, damu yake na sadaka. Na daima yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Oh, damu yake na sadaka. Na daima yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Oh, kwake Yesu nasimama. Ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama. Ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, njia yangu iwe ndefu, wokovu mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo. Oh, njia yangu iwe ndefu, wokovu mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo. Oh, kwake Yesu nasimama. Ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, kwake Yesu nasimama. Salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, nikiitwa hukumuni, nina amani, nikipigwa haki yake, sina hofu mbele zake. Oh, nikiitwa hukumuni, nina amani, nikipigwa haki yake, sina hofu mbele zake. Oh, kwake Yesu nasimama. Salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tukiwa tumesimama, wacha tuongozwe na maombi ya kufungua na Reverend Erasmus. Tuombe pamoja. Mtakatifu Mungu uliye hai, kwa jina kuu lake Yesu Kristo, tumo mbele zako, Mfalme wa milele, tukiliitia jina lako, tukisema wewe ni Bwana, ni Mungu wetu, Mungu wa wokovu, Mungu wa uponyaji, Mungu wa baraka, Mungu ambao umetupa hata kuishi katika dunia hii. Ni wakati ulio nao, Mfalme, hata wa kuendelea katika mipango ya kumzika baba yetu na ango yetu na ndugu yetu Boniface Mwangangi. Mungu mwema, tunaomba faraji zitokazo kwako zikawe juu ya kila mmoja wetu Bwana. Katutie nguvu wakati tunapotenda matendo haya ambao, Mfalme, uliyapanga kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, ya kwamba mwanadamu kuishi ni mara moja, baadaye ni kifo. Baba, ni asante, tutie nguvu tunapoendelea. Tunainua kila mipango iliyo mbele zetu hapa mbele zako, ukatushindanie Mwokozi na ukatupiganie, tukauone wema wako ukitutosheleka kwa yote, tukaone mwisho wake Bwana na kusema hakika wewe ni Mungu wetu. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakupenda. Pokea heshima zote kwa kuwa unastahili, na ni kwa jina takatifu lake Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Asanteni, tunaweza kutulia, kila mtu kwa kiti chake. Dakika 2 tu. Just 2 minutes. You're going to allow us to hear the eulogy of the late Boniface Mwangangi. Mtaturuhusu. Mtaturuhusu tuweze kusikia the tribute to the late Mwangangi Suku kama iendavyo kusomwa. Karibu. Saseni. Haya, nita explain eulogy ya late Boniface Mwangi Isoko. Haya, birth. The late Boniface Mwangi was born in 1945 at Kithumula village, Kithumula location, Kitui West sub-county in Kitui County. He was the second born and beloved son of late Isuku Kawele and the late Nima Isoko. He was treasured son-in-law to the late Ndegwa Kiarie and Pauline Ndegwa. He was brother to Jimmy Mvonza, uncle to Pauline Willy, David Vonza, Mwania Vonza, Titus Vonza, Mukuma Nzoka, Makau Nzoka, Silas Nzoka, among others. Education. The late Boniface Mwangi enrolled in Kawi Primary School from 1961 to 1968, when he sat for his CPE examination. Church. The late Boniface was brought up in Mutuni Catholic Parish and joined Kithumula Full Gospel Church. Work. Upon completion for his studies, he worked in Thika Canas. Later, he went to Mombasa for his business and joined Broadways, and later came home for further businesses. Social life. The late was known for his self-employed business. Family. In 1980, the late Boniface got married to Joyce Bara Ndegwa. Together, they were blessed with nine children, namely Samuel Ndegwa, late Philip, Jimmy, Mercy, Benjamin, Pauline, Naomi, Lucy, and David. Blessed with 14 grandchildren, namely Njoki, I, Ephraim, Precious, Ryan, Brian, Leila, Joy, Phoebe, Fiona, Annabel, Geoffrey, Precious, Newton, and Zaya. Demise. The late Boniface lived a healthy life until 2023, when he started complaining about body aches. He was treated in various hospitals like Kawili Level 4, Kitui General Hospital, Thika, Mulumba Mission Hospital, Naidu Hospital in Thika. Later, he was transferred to Kenyatta University, where he was diagnosed with multiple myeloma, bone cancer. While undergoing treatment, he was promoted to glory on 28th March 2026 at 1:30 p.m. Forever in our hearts you shall remain. May God rest his soul in eternal peace. Amen. Asante sana. Tumesikia the eulogy to the late Mwangangi Isuku, not Mwangi, it's Mwangangi Isuku. On that note, nataka nikaribishe wanakwaya Gospel Church Kithumula. They bring one number, alafu wakishamaliza watatuongoza katika nyimbo za kuabudu, tumsifu Bwana Yesu, tukaribishe kipindi cha neno. Naomba tukuje huku juu, ni kwa sababu ya what's going on. Tumesema we are live. You can stream katika YouTube, search Boniface Mwangangi Suku Send Off, na utapata kutuona kwenye YouTube. Kama hazifiki huku, you are going to use, ama tu msongee karibu pale. After mshaimba wimbo wa kwaya, you are going to lead us tuabudu, tumsifu Bwana Yesu, tukaribishe kipindi cha neno. nthĩ. Mũvĩtya Yesũ mbee maũndũnĩ maku, na kĩla vandũ vonthe Yesũ ethe mbee, ethe ndongoi yaku, na ndũkasonoka ĩla wĩ vava nthĩ ĩno tũĩ. Mũvĩtya Yesũ mbee maũndũnĩ maku, na kĩla vandũ vonthe Yesũ ethe mbee, ethe ndongoi yaku, na ndũkasonoka ĩla wĩ vava nthĩ ĩno. Kĩtumi nũndũ ĩtha na syĩndũ nyingĩ, ũthwii mwingĩ, na ndũthũkũma Mwĩai nĩ wa mana. Mwa mũnyanyawa nĩ wa mana. Mwa mũnyanyawa. Kĩtumi nũndũ ĩtha na syĩndũ nyingĩ, ũthwii mwingĩ, na ndũthũkũma Mwĩai nĩ wa mana. Mwa mũnyanyawa nĩ wa mana. Mwa mũnyanyawa. Ĩno nĩ nĩũvĩta na maũndũ mayo. Sisya ndũkatavwe nĩ maũndũ ma nthĩ. Ũmũle Yesũ wende maũndũ ma nthĩ. Ĩla wĩ vava nthĩ ĩno tũĩ. Ĩno nĩ nĩũvĩta na maũndũ mayo. Sisya ndũkatavwe nĩ maũndũ ma nthĩ. Ũmũle Yesũ wende maũndũ ma nthĩ. Ĩla wĩ vava nthĩ ĩno tũĩ. Kĩtumi nũndũ ĩtha na syĩndũ nyingĩ, ũthwii mwingĩ, na ndũthũkũma Mwĩai nĩ wa mana. Mwa mũnyanyawa nĩ wa mana. Mwa mũnyanyawa. Kĩtumi nũndũ ĩtha na syĩndũ nyingĩ, ũthwii mwingĩ, na ndũthũkũma Mwĩai nĩ wa mana. Mwa mũnyanyawa nĩ wa mana. Mwa mũnyanyawa. Aingĩ nĩmalete Mũtangĩĩi, mekilya matavwa mayona ta ngũĩ, mayasya matavĩtw'e nĩ aingĩ mũno, mayasya Yesũ ndakoka ĩngĩ. Andũ aingĩ nĩma Haleluya. Naomba tukasimame sote, tũũngame ithyonthe, ili tukamsifu Bwana. Tumwambie siku ya leo anastahili sifa zote. Twĩ mwĩnĩ waĩlĩte nguma syonthe. Vonthe vala wataĩwa kana wakumw'a nũtheeasya vinya wake kana ũtaĩo wake. Kwa hivyo tunaenda kumsifu kwa pambio. Twĩthi kũtaĩa Ngai na mbathi sya kũmũkumya na kũmũkĩlya. Nenda wakũne moko, wamwĩa nĩwaĩlĩte nguma syonthe, nĩwaĩlĩte ũtaĩo. Haleluya! Makofi kwa Yesu. Haya, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi, makofi, makofi. Makofi kwa Yesu. Haleluya, shangwe, vigelegele kwa Yesu. Haya, makofi ya juu. Piga makofi ya juu, wapi shangwe, vigelegele kwa Yesu. Wewe ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Wewe ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Wewe ni wewe, watawala ni wewe Bwana. Wewe ni wewe, mwenye nguvu ni wewe Bwana. Wewe ni wewe, twakuinua ni wewe Bwana. Wewe ni wewe, ndani yetu ni wewe Bwana. Wewe ni wewe, watawala ni wewe Bwana. Kwa milele ni wewe, ni wewe Bwana. Wewe ni wewe, twakuinua ni wewe Bwana. Haya, kila mtu inua Yesu juu. Inua Yesu juu, inua Yesu juu, inua Yesu juu. Inua, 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 inua. Shangwe, vigelegele kwa Yesu. Wewe ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Wewe ni wewe, watupenda ni wewe Bwana. Wa milele watawala ni wewe Bwana. Wa milele waweza ni wewe Bwana. Wewe ni wewe, tumaini ni wewe Bwana. Wewe ni wewe, makofi ya juu kwa Yesu, piga makofi. Makofi, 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 makofi. Shangilia huyo Yesu. Ĩsyĩtwa tũyũkĩlya, ĩsyĩtwa ya Yesu. Kwa ĩsyĩtwa yĩ vinya, ĩsyĩtwa ya Yesu. Kwa ĩsyĩtwa tũnenevye, ĩsyĩtwa ya Yesu. Kwa ĩsyĩtwa tũtaye, ĩsyĩtwa ya Yesu. Kwa ĩsyĩtwa tũnengetwe, ĩsyĩtwa yĩ nguma. Haleluya, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Haya, sasa cheza, cheza, cheza. Haleluya. Kila mmoja cheza kwa Yesu. Piga makofi ya juu. Haya, cheza, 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 cheza. Juu, juu, juu. Kila mmoja makofi ya juu. Juu, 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 juu. Piga moja, moja, moja. Ay, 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 ay. Umetenda mema, huyu Yesu ndiye maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, huyu Yesu ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, Mungu wangu, ndio maana mimi Nampa sifa. Ametenda mema, huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, Baba yangu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, Mungu wangu, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Ndio maana mimi. Oh, nampa sifa. Maana mimi. Oh, nampa sifa. Maana mimi. Nampa sifa. Maana mimi. Nampa sifa. Maana mimi. Nampa sifa. Maana mimi. Nampa sifa. Ay, ay, ay. Piga juu kabisa. Juu, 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 juu. Pande hii, pande hii, pande hii. Juu, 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 juu. Hapa mbele. Juu, juu, juu. Hivi, hivi, hivi. Angalia. Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa wĩ wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, wĩ mũnene, wĩ mũseo, wĩ wa magegania. Kila mmoja mikono juu. Kila mmoja mikono juu. Kila mmoja mikono juu. Kila mmoja mikono juu. Cheza, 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 cheza. Cheza, cheza. Utoe pressure. Satani na vena kĩvĩla, Mũsumbĩ Yesũ atawale. Satani na vena kĩvĩla, Mũsumbĩ Yesũ atawale. Satani na vena kĩvĩla, Mũsumbĩ Yesũ atawale. Maimũ mavena kĩvĩla, Mũsumbĩ Yesũ atawale. Satani na vena kĩvĩla, Mũsumbĩ Yesũ atawale. Satani na vena kĩvĩla, Mũsumbĩ Yesũ atawale. Satani na vena kĩvĩla, Mũsumbĩ Yesũ atawale. Vanini, Mũsumbĩ Yesũ atawale. Vanini, vanini, Mũsumbĩ Yesũ atawale. Vanini, vanini, Mũsumbĩ Yesũ atawale. Vanini, vanini, Mũsumbĩ Yesũ atawale. Ona nĩkinyĩle ũkomo, nena ũyũ nĩ mũnene. Ũkĩona nginyĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ũkĩona nginyĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Tunamalizia, piga makofi ya juu, juu, chini, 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 juu. Huko juu. Vigelegele. Jesus. Makofi kwa Yesu. Hallelujah. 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 Wacha Pastor Ruth apate kuomba, ni kwa sababu ya neno. Tuombeni. Mwenye ambaye amevaa kofia atoe. Tumheshimu Mungu. Tuombeni. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru mfalme mwema kwa ajili ya adhuhuri ya siku ya leo. Mungu mwema na mwenye haki, hakika wewe ni mwaminifu kwa watu wako. Umetenda mema nasi, ewe Jehova. Tangia siku baba yetu alituacha, Bwana, kwa ajili ya mipangilio yote ambayo, Bwana, tumekuwa nayo, tumekuona ukitenda makuu. Katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa wema na utukufu wako. Tunasema ni asante kwa ajili ya fadhili zako. Mungu wa rehema, tunasema ni asante kwa ajili ya mchana wa leo, maana Baba umemimina watu wako kutoka pande mbalimbali. Ni kwa ajili ya kuja mahali hapa kwa ajili ya event ya siku ya leo. Tuko na jambo la kusema ni asante, maana Mwokozi wa neema, tumeona kuwa tuko na marafiki wengi. Umewawezesha, Mwokozi wa neema, sio kwa nguvu zetu ama kwa nguvu zao, bali ni kwa ajili ya uwepo wako na uwezo wako, Jehova. Baba, wakati ambao umefika wa neno, tunakushukuru maana Mwokozi wa neema, uko na neno la wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa wakati huu Bwana, ninakabidhi mnenaji mikononi mwako. Endapo kunena, Mwokozi wa neema, wacha akanene mausia yako, akanene makuu yako, Mtakatifu wa takatifu. Na wakati huu ninasimama kinyume na kila nguvu zote za ulimwengu wa giza. Ninaharibu kila mipango yote ya shetani, kila mipangilio yote ya ibilisi, ile amekuwa amepanga zamani, ili kwa ajili ya kutatiza event ya siku ya leo. Ninaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Napangua kila ramani zote ambazo zilikuwa zimechorwa kinyume na event ya siku ya leo. Nasema kuwa hazina nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu wa neema ukatamalaki katika hii kusanyiko katika jina la Yesu Kristo. Tangulia Mwokozi wa neema, hata kabla mnenaji hajanena, Baba, wacha ukanene, maana sauti yako peke yake ndio iko na suluhisho la maisha yetu. Pokea sifa na hata ukainuliwe. Tukuka, maana unastahili, mfalme mwema. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Tukiwa tumesimama, wacha nikaribishe Kasisi Jeremiah Mutinda Mwendwa, ndiye atakayeleta neno katika siku hii ya leo. Halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Salimia aliye karibu na wewe, muulize kama ako live. Muulize kama ako live. Amen. Amen. Ni mimi naitwa Reverend Jonathan ama Jeremia Mwendwa. Natoka hapa Kithimula. Ni mchungaji wa Gospel Evangelistic Church Kithimula. Na kabla ya tuanze neno, nataka kutambua watumishi wa Bwana ambao wako hapa. Watumishi wote ambao wa Bwana, nataka tuwajitambulishe kidogo ili Bwana aweze akatubariki. Reverend, nakuona. Watumishi wa Bwana ambao wahubiri, in short. Kama wewe ni mhubiri, kama wewe ni mhubiri, panda kipande hiki. Kama wewe ni mhubiri. Mhubiri ni kama daktari. Hana haya yoyote. Hana haya yoyote. Haogopi chochote. Maana yeye ni mhubiri. Nataka watumishi hawa wa Bwana wajitambulishe. Tumeambiwa tuko live. Radio inaitwa? Search Boniface Mwangangi YouTube. Kwa wale ambao wanaotusikiza, to those who are listening unto us, not in Kenya, away from Kenya. We are live here in Kithumula Village, Kitui West, Kitui County, Eastern Kenya, Kenya. To those who are listening us, we are here to celebrate life of Boniface Mwangangi Isuku. Be with us and God bless you. Amen. Kwa majina, naitwa Pastor Reverend Makau. Natumika Nairobi na hapa Kithumula. God bless you. Naitwa Zakayo Kasala, Gospel Church Kithumula. I'm Reverend Nicholas Kimanzi, Mountain of God Church, kule Matinyani. Thank you. Pastor Paul Kimanzi, Kithumula Gospel Church. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Majina ni Irene Mwimi kutoka AIC Muthungwange, DCC Kiatine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina Chris Munyalo na nimeokoka. Nashiriki kanisa letu la Restoration Pipeline. Nimeokoka. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Naita Felistas, naita Felistas na asaidiwe na Biblia ya Kikamba. Tutachanganya lugha hapa. Kuna wengine ambao hawapati lugha yetu hapa. Tutakuwa tukiongea Kikamba, tunaongea lugha zile zingine tunaweza pata. Amen. Nataka tutulie, tupate kupata neno la Bwana. Amen. Amen. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili ye, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili ye, wastahili ewe Bwana, kupokea, kupokea utukufu. Wastahili ye, wastahili ewe Bwana, wastahili, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Inua mikono yako, mwambie Bwana, siku ya leo nakuhitaji. Siku ya leo Bwana, nifikie katika maisha yangu. Sante Bwana, sante Mtakatifu, wastahili sifa zote Bwana. Wewe ni mkuu na wewe ni wa ajabu. Onekana katika boma hili ya Boniface. Tunapo celebrate life yake, Bwana, onekana ukiwa mkuu. Wengine tumekuja na mahitaji, wengine tumekuja tunahitaji Bwana ukatuponya, wengine tumekuja tunahitaji wokovu, wengine tumekuja tumezidiwa maishani mwetu. Bwana, kutana nasi siku ya leo. Usitupite ewe Bwana, Usiutuondokee Mtakatifu. Nyosha mkono wako Bwana. Maandiko yanasema mkono wako si mfupi, ya kwamba huwezi ukaokoa. Ninakuhitaji leo. Tunakuhitaji leo. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen and amen. Pigia Yesu makofi vizuri. Nataka tupigie Yesu makofi vizuri. Ninaanza na kusema ya kwamba tunapokuwa mahali hapa tukisindikisha mpendwa wetu, baba yetu Boniface Mwangangi, kuna jambo ambalo nalikumbuka vizuri kwa Boniface. Kama si Kithumula, kama si Kitui, ama Eastern Kenya, Mwangangi Isuku ndiye alianzisha homemade bakery. Nĩwe waseũvisye bakery ya mũsyĩ. Alikuwa anapiga, alikuwa anatengeneza mikate. Nĩwaseũvasya mĩkate vaa mũsyĩ. Tulikuwa tukikula wakati tulikuwa shuleni. Tũkĩsoma nĩtwamĩsaa. Na alikuwa akiuzia watu. Na nĩwateaa andũ. In short, kwa ũkuvĩ, life ya Mwangangi thayũ wa Mwangangi imeshika watu wengi. Kwete andũ aingĩ. Kuna jamaa mmoja nilikumbuka usiku. Ve mũndũ ũmwe nalilikana ũtukũ. Amekuwa amenunua vitu vya bakery. Awĩte syĩndũ. Na akaniuliza, "Pastor, unajua mtu mmoja anaweza nisaidia na hii elimu?" Na angũlya, "Pastor, ve mũndũ ũtonya ndetheesya na Nikamwambia, "Najua mzee mmoja huko kwetu anajua hii elimu vizuri." Amwĩa, "Nĩ ve mũsee ũmwe kwitũ wĩsĩ kĩsomo kĩĩ nesa." Tulipokutana naye nikamwambia, Na ĩla twakomanie nake namwĩa, ni ya kwamba wewe umechelewa kwa sababu mzee huyo ametuacha. Akaniambia, "Bwana atamsaidia na Yesu ni mzuri." Nataka kuanza na kusema, kama tunavyozungumza juu ya kifo, nataka tuzungumze juu ya death and resurrection. Nataka unisomee katika Hebrew 9:27. Nenda kũsoma Aevelania 27. 9. 9:27. 9:27. Nisomee hapo. 9:27 yasya. Aevelania. Yasya. 27, Mbivilia yasya. Na ũndũ andũ matw'ĩwe, maiwe kũkw'a o ĩmwe, na ĩtina wa kũkw'a ũsilĩlo. O ta ũu Klĩsto. Soma tu. Nĩendeee na kũsoma. Aumw'a o ĩmwe akue naĩ sya aingĩ, akaumĩla ĩvinda ya kelĩ ate na ũvoo wa naĩ kwa ala mamweteelaa kũvikĩa ũtangĩĩo. Amen. Biblia inasema, Biblia yasya, watu wamepewa kufa mara moja, kana andũ manetwe kũkw'a o ĩvinda yĩmwe, na baada ya hayo na ĩtina wa asu ni judgment. Nĩ ũsilĩlo. Tunapoishi katika dunia tuliyo nayo, Yĩla twĩkalĩte nthĩ ĩla twĩ nayo, lazima tuelewe ya kwamba twaĩle nĩ kũmanya kana we are not permanently placed here. Tũiĩtwe vaa va kwĩkala. Sisi sio wa kukaa hapa siku zote. Ti ma kwĩkala vaa mĩthenya yonthe. Kuna baba zetu walitutangulia. Ve aaĩthe maitũ ala matongoisye. Kuna watu wetu walikuja mbele zetu. Ve aaĩthe maitũ ala mokie mbee waitũ. They came and they went. Nĩmookie na mathi. Walikuja na wakaenda. Nĩmookie na mathi. Kwa sababu Nũndũ mwanzo pale, mwambĩlĩlyo vau, mwanadamu alitenda dhambi. Mũndũ nĩwekie naĩ. Na kwa sababu ya kutenda dhambi, Na nũndũ wa kwĩka naĩ, kifo kikahesabika ndani yetu. Kĩkw'ũ kyatalĩka nthĩnĩ waitũ. Kwa hivyo, hatuko permanent mahali tuko. Vala twĩ, tũi ma kwĩkala. Sisi ni wapita njia. Twĩ avĩti. Sisi sio wa kukaa. Ithyĩ tũi ma kwĩkala. Na ndipo nataka kusema siku ya leo, Nĩkwenda kwasya mũthenya wa ũmũnthĩ, kuna kufa na kuna kufufuka. Ve kũkw'a na ve kũthayũũka. Yesu anazungumzia mambo haya. Yesũ nũneenete maũndũ aa. Biblia imezungumzia mambo haya. Biblia nĩneenete maũndũ aa. Na ninataka uelewe ya kwamba Na nenda ũmanye kana ni vizuri uishi ukijua nĩ ũseo kwĩkala kama Yesu atakuja hivi karibuni, kana Yesũ ndeũka mĩtũkĩ, tutakuwa katika kusanyiko kama hii. Tũketha nthĩnĩ wa ũmbano. Na kama atakuja, na ethĩwa akũka, tutapatana naye. Tũkakomana nake. Ukienda kusoma, Wathi kũsoma, kuna mtu mmoja ambaye alizungumza na Yesu ve mũndũ waneenanisye na Yesũ katika kitabu cha Luka ĩvukunĩ ya Luka 23, nisomee pale. 23. 23 Luka. 23, mũsoa wa 42. 42, kĩlungu kya 23, maandĩko measya, na amwĩa, Yesũ, wĩndilikana yĩla wĩvika ũsumbĩnĩ waku. Na Yesũ amwĩa, nĩw'o nĩngũkwĩa, ũmũnthĩ ũkeethĩwa vamwe nakwa ũseonĩ. Rudia tena. Na amwĩa, Yesũ, wĩndilikana yĩla wĩvika ũsumbĩnĩ waku. Yesũ amwĩa, nĩw'o nĩngũkwĩa, ũmũnthĩ ũkeethĩwa vamwe nakwa ũseonĩ. Wakati Yesu alitembea hapa ulimwenguni, Yĩla Yesũ watembeile vaa nthĩ, ilifika wakati wake kupelekwa msalabani. Nĩyavikie ĩvinda yake ya kũtwawa. Na wakati wa Yesu kupelekwa msalabani, Ĩvinda ya Yesũ kũtwawa ngelany'onĩ, kukawa na wauni wawili veethĩwa na ing'ei ilĩ ambao walipelekwa pamoja na Yesu. Ila mambĩtwe vamwe na Yesũ. Na walipopelekwa pale, Ĩla matwaiwe vau, mmoja kati ya hao wauni ũmwe katika ing'ei isu akasikitika ndani ya maisha yake, ethĩwa ena thĩna ngoonĩ na akajua ya kwamba na amanya huyu mtu Yesu mũndũ ũyũ Yesũ amewekwa hapa na hana kosa, ekiwe vaa na ndena ĩvĩtyo, lakini mimi nikihesabu, natala, nimeua watu wengi, nũaĩte andũ aingĩ, nimetenda dhambi mingi, neka naĩ mbingĩ, nimekosea wengi, nakosea andũ aingĩ, na ninahitaji msamaha. Na nĩkwenda ũekeo. Na jambo moja, huyu mtu Na mũndũ ũmwe mũndũ ũsu akamwambia Yesu, amwĩa Yesũ, Yesu, Yesũ, utakapoingia katika ufalme wako, yĩla wĩlika ũsumbĩnĩ waku, nikumbuke. Wĩndilikana. Na Yesu akatoa sauti yake, Na Yesũ aumya wasya wake, akamwambia, leo na amwĩa, ũmũnthĩ tutakuwa pamoja nawe paradiso. Tũkeethĩwa vamwe naku ũsumbĩnĩ. Mtu huyu Mũndũ ũsu ambaye alikuwa anaelewa ũla wamanyaa njia zake. Nzĩa syake. Shida ya mwanadamu Thĩna wa mũndũ ni kuzoea mambo, nĩ kũzoea maũndũ, ni kuzoea watu, nĩ kũzoea ni andũ, kuzoea viongozi, nĩ kũzoea ni atongoi, kuzoea kula, nĩ kũzoea kũya, ni kuzoea kila chochote. Nĩ kũzoea kĩla kĩndũ. Na kwa sababu ya hiyo, Na nũndũ wa ũu, tunaona mambo yote ni kawaida. Nĩkwona maũndũ onthe nĩ kawaida. Tunapoamka, Yĩla twaamũka, hatuwezi tukamwambia Mungu ni asante. Tũyamwĩa nĩ mũvea. Tunaona ni kawaida niishi. Kwona no kawaida kwĩkala. Ni kawaida nikule. Nĩ kawaida kũya. Ni kawaida nikae. Nĩ kawaida kwĩkala. Lakini mtu huyu Ĩndĩ mũndũ ũũ akajiangalia, akaambia Yesu, esisya Yesũ, unapoingia katika ufalme wako, yĩla wĩlika ũsumbĩnĩ Yesu, waku, nikumbuke. Yesũ endilikana. Naye Yesu akamwambia, Ke Yesũ amwĩa, siku ya leo ũmũnthĩ nitakuwa pamoja nawe nĩthĩwa vamwe naku katika paradiso. Ũsumbĩnĩ. Haya maneno ya Yesu Ndeto ici sya Yesũ ni maneno saba Yesu aliyazungumza. Nĩ ndeto mũonza Yesũ aneenie. Inasemekana they are the seven sayings of Jesus on the cross. Syĩwa nĩ mandeto mũonza sya Yesũ ngalĩkonĩ. Na aliposema hayo, na ĩla waneenie isu, mtu huyo tayari mũndũ ũsu alikuwa maisha yake yamebadilika. Thayũ wake nĩwalyũkĩte. Saa zingine hatuelewi. Mavinda angĩ tũyĩelewa. Mabadiliko ya mwanadamu Mwalyũko wa andũ haitokei kwa sababu ya kujua sana. Yumalaa nũndũ wa kũmanya mũno. Inatokea kwa sababu ya kujielewa. Yumalaa nũndũ wa kwĩelewa. Tumechelewa sana kama wanadamu. Ithyĩ twĩaselete andũ. Tusipojielewa sisi wenyewe. Twema kwĩelewa ithyĩ ene. Na tunapokuwa hatujielewi, na twema kwĩelewa, ndio tunajua hatumwezi kumwelewa Mungu. Ndio tutatonya kũmwelewa Ngai. Ndio unaona ya kwamba ndio kuona mambo yakizidikana, maũndũ metha na thĩna, kwa sababu wewe hujielewi, nũndũ ndũkwĩelewa, unaenda kwa mganga, wĩthi kwa mũndũ mũe, kwa sababu wewe hujielewi. Nũndũ ndũkwĩelewa. Naye mtu huyo atakufa. Nake mũndũ ũsu akakw'a. Mtu mmoja alienda. Mũndũ ũmwe athi. Alienda akatibiwa na mganga. Athi aitwa nĩ mũndũ mũe. Na alipofika nyumbani, na ĩla wavikie mũsyĩ, akakaa miaka na mingine. Ekala myaka na myaka. Na akaona ni kama hii jambo ni kama imepungua. Na ona ũndũ nĩ ta wathelie. Na ikawa kana wanyivangie. Imeenda mrama. Na vathi naĩ. Na akarudi tena. Na asyoka ĩngĩ. Alipofika kwa huyo, ĩla wavikie kwa ũsu, akauliza, "Fulani ako wapi?" Akũlya, "Ng'ania eva?" Akaambiwa, "Sasa unatukumbusha nini?" Naye ako na miaka 2. Nake ena myaka ĩlĩ. Na akasema, na asya, "Kwani nitafanya nini?" Yu nĩĩka ata? Na kile alitenga, na kĩla weekie, sijui kutengua. Nditonya ũkyumya. Kwĩ andũ aingĩ, kĩla kyateiwe mayĩsĩ ũkĩteng'ũa. Yes. Amen. Hello. Amen. Yesu ndataiwe. Amen. Yesu ndataiwe. Amen. Lakini Yesu ako hapa. Ĩndĩ Yesũ e vaa. Yesu anaweza yote. Yesũ nũtonya maũndũ onthe. Ninakumbuka vizuri. Nĩlilikana nesa. Katika kitabu, ĩvukunĩ, Biblia inasema, Biblia yasya, ya kwamba yeye ndiye mwanzo, we nĩwe mwambĩlĩlyo, na ndiye mwisho. Na we mũminũkĩlyo. He is the Alpha and Omega. Nĩwe mwambĩlĩlyo na mũminũkĩlyo. He is the beginning and the end. Nĩwe mwambĩlĩlyo na mũminũkĩlyo. There is no one, vai ũngĩ, ambaye anaenda kwa Baba, ũla wendaa kwa Asa, asipopitia kwa Yesu. Atesĩle kwa Yesũ. Watu wa Kithumula na wale wanaotusikiza, andũ ma Kithumula na ala matwĩthukĩĩsye, to those who are listening unto us, ala matwĩthukĩĩsye, there is no solution in this world, vai ũsũngĩo vaa ĩũlũ wa nthĩ, except in the Lord Jesus Christ. Ateo kwa Yesũ Klĩsto. Men and women, aũme na aka, have tried education. Nĩmatotĩte kĩsomo. People have gone to the moon. Andũ mathi mwainĩ. Wengine wamepita katika vitu viko juu. Andũ angĩ makesĩla syĩndũnĩ syĩ ĩũlũ. But that knowledge, ĩndĩ ũmanyi ũsu, did not save. Ũyaamatangĩĩa. It is a good knowledge. Nĩ ũmanyi mũseo. Ni vizuri kuwa na knowledge. Nĩ ũseo kwĩthwa na ũmanyi. Lakini baada ya hayo, ĩndĩ ĩtina wa ũu, wakamjua ya kwamba, mamanya kana, hakuna njia, vai nzĩa, pasipo Yesu Kristo. Vate Yesũ Klĩsto. Hakuna njia, vai nzĩa, pasipo Yesu Kristo. Vate Yesũ Klĩsto. Kwa hivyo siku ya leo, ũu ũmũnthĩ, nataka tusome maandiko mengine hapa, nenda tũsome maandĩko angĩ vaa, ili tukaweze kuendelea, nĩ kana tũendee, na tumalizie. Na tũiminĩa. Ukisoma Joshua 24, Joshua 24. Kabla hujasoma Joshua 24, soma Acts 13:36. Acts 13:36. Meko ma Atũmwa 13. Tutamalizia na Joshua 24. Acts 13:36. 13:36 yasya. Nĩkwĩthĩwa Ndaviti athũkũmĩte ũtw'ĩo wa Ngai ũsyaonĩ wa ĩvinda yake, nĩwakomie na aiwa na aaĩthe make, na oona wanangĩko. Soma hapo chini. Ĩndĩ ũla wookĩlilw'e nĩ Ngai ndaaona wanangĩko. Amen. The Bible says, nĩasya, David in his generation kana Ndaviti nthĩnĩ wa nzyawa yake served God in his purpose. Nĩwathũkũmie Ngai nthĩnĩ wa kĩtuminĩ kyake. And he died. Na akw'a. And his body decayed. Na mwĩĩ wake woa. David in his generation, Ndaviti nthĩnĩ wa nzyawa yake, katika uzao wake, kana katika ũsyao wake, alifanya kazi ya Mungu. Nĩwathũkũmie Ngai. Alitumikia Mungu. Nĩwathũkũmie Ngai. Mungu amekuleta hapa duniani umtumikie. Ngai akwetete vaa ĩũlũ wa nthĩ ũmũthũkũme. Amekupatia familia. Nũkũnete mũsyĩ. Amekupatia vitu vya kutenda. Akũnenge maũndũ ma kwĩka. Wewe ni mwalimu, wewe ni daktari. Wĩ mwalimũ, wĩ ndakĩtalĩ. Mungu anataka ufanye kazi hiyo. Ngai enda wĩke wĩa ũsu. Kwa sababu siku moja utaleta hesabu ya kazi ambayo ulifanya. Na wĩa ũla watethisye. Mwangangi amefanya kazi. Mwangangi nũthũkũmie wĩa. Ametumikia familia yake. Athũkũma mũsyĩ wake. Ametumikia kijiji ya Kithumula. Athũkũma ndũa ya Kĩthumula. Wakati alikuwa anatengeneza hiyo mikate, yĩla waseũvasya mĩkate ĩsu, alikuwa anaokota kuni na anabeba na analeta. Aũnaa ngũ na aikua na akĩete. Asubuhi tulikuwa tunakuja kununua mikate. Kĩoko tũkyũka kũa mĩkate. Ni ya kwamba he served his God through the work God gave him. Nĩ kana nĩwathũkũmie Ngai kwĩsĩla kĩla wamũnengete. Na wewe je, umetafanyia Mungu kazi? Na we nũthũkũmĩte Ngai? Kama kazi yako ni kusema hatuna mshahara mzuri. Kana wĩa waku nĩ kwasya twĩ na mũsaala mũseo. Ni vizuri kama hamna mshahara mzuri. Nũseo ethĩwa mũi na mũsaala mũseo. Lakini weka mwanadamu kwanza. Ĩndĩ ia mũndũ mbee. Usipoweka mwanadamu kwanza, waema kwia mũndũ mbee, nchi tulio nayo imeharibika kwa sababu nthĩ ĩla twĩ nayo ĩthũkĩte nũndũ hatujui mwanadamu ni mtu wa maana sana. Twĩsĩ mũndũ nĩ mũndũ wa vata mũno. Mũndũ nĩ mũndũ wa vata mũno. Mwanadamu ni mtu wa maana sana. Kana mũndũ nĩ mũndũ wa vata. Mungu alishughulika akiwa mbinguni. Ngai athũkũma ĩtunĩ. Na akasema, "Tutume nani?" Akũlya tũtũme aũ. Mpaka alipojitokeza Yesu. Mpaka ĩla weyumĩlilye Yesũ. Kwa sababu ilikuwa ni mtu aokolewe. Nũndũ aĩ mũndũ atangĩĩwe. Kwa sababu Mungu anashughulika. Nũndũ Ngai nũkũthũkũma. Hata wakati tuko hapa, ona ĩla twĩ vaa, mbingu inashughulika na hapa. Ĩtu nĩyũthũkũma na vaa. Mbingu inashughulika na hapa. Ĩtu nĩyenda na kũthũkũma nũndũ wa vaa. Wengine tunaona ni kama tunaona tu. Nũndũ angĩ no twona lakini malaika wa Bwana wako hapa. Ĩndĩ alaĩka ma Mwĩaĩ me vaa. Wanashughulika na mwanadamu. Maendee kũthũkũmana na mũndũ. Wanashughulika na shida ulio nayo. Maendee na kũthũkũma na thĩna ũla wĩ naw'o. Wanashughulika na mahitaji ulio nayo. Maendee kũthũkũma na vata ũla wĩ naw'o. Wanashughulika na chochote kinachokusumbua. Maendee kũthũkũmana na kĩla kyonthe. Na hata siku ya leo, na ona ũmũnthĩ, ukisema, "Bwana, nikumbuke," wasya, "Mwĩaĩ, ndilikane," Bwana atakukumbuka. Mwĩaĩ nũkũlilikana. Hata siku ya leo, ona ũmũnthĩ, ukisema, "Bwana, kumbuka familia yangu," wasya, "Mwĩaĩ, lilikana familia yakwa," Bwana atakukumbuka. Mwĩaĩ nũkũlilikana. Maana Mungu anasema, nũndũ Mwĩaĩ asya, Biblia inasema, Biblia asya, mkono wa Bwana si mfupi, kana kw'oko kwa Ngai ti kũkuvĩ, ya kwamba huwezi ukaokoa, kana kũtangĩĩa, kwa sababu amekuja kutafuta nũndũ okie kũmantha, na kuokoa kilichopotea. Kũtangĩĩa kĩla kyaĩte. Dini hazituokoi. Ndĩni syĩtũtangĩĩa. Majina hayatuokoi. Masyĩtwa metũtangĩĩa. Vitu havituokoi. Syĩndũ syĩtũtangĩĩa. Elimu haituokoi. Kĩsomo kĩkũtũtangĩĩa. Lakini Yesu anatuokoa. Ĩndĩ Yesũ nũtũtangĩĩa. Haleluya. Amen. Yesu anatuokoa. Yesũ nũtũtangĩĩa. Bwana Yesu ndiye suluhisho nĩwe ũsũngĩo ya mavita ambayo tunapita. Wa mawĩsĩlo ndiye suluhisho ya nchi yetu ya Kenya. Ya nthĩ yitũ ya Kenya. Ndiye suluhisho nĩwe ũsũngĩo ya ulimwengu mzima. Wa nthĩ ngima. Kwa sababu yeye ndiye njia nũndũ we nĩwe nzĩa na ukweli na uzima. Na w'o na thayũ. Tutasoma masomo ya mwisho twĩsoma ya mũthya ambayo ni kitabu cha Joshua 24. Yoshua 24. Kabla ya asome, anasoma. Joshua alifika mahali Yoshua avikie vandũ. Akasema, "Mimi na nyumba yangu asya, nyie na nyũmba yakwa nitamtumikia Bwana." Ngamũthũkũma Mwĩaĩ. Sijui wewe unaweza kusema leo Ngĩsĩ we no utamtumikia Bwana kwa njia gani? Wĩthũkũma Mwĩaĩ kwa nzĩa yĩva? Mpendwa wetu ameondoka, hatuko na yeye Baba. Mwendwa waitũ nũthũmũie. Lakini Mungu tutakuwa na yeye. Tũketha nake. Tutakuwa tunaishi. Tũkekala. Tutakuwa tukikula. Tũkaĩsa. Wewe je, we utazidi na kumtumikia Bwana? Wendee na kũmũthũkũma Mwĩaĩ? Utazidi na kusema, "Bwana, nisaidie"? Wendee na kwasya, na hiki kilio ukilia leo, na kĩĩo kĩu useme, "Bwana, nisaidie." Kwasya, "Mwĩaĩ, ndethye." Help me, oh God. Ndethye Mwĩaĩ. Ataenda kukusaidia. Nũkũikũtethya. Ataenda kukusaidia. Nũkũikũtethya. Ataenda kukuhifadhi. Nũkũiũkwia. Ataenda kukuponya. Nũkũikũvasya. Tumeshambuliwa sana na magonjwa. Yakũna mũno nĩ ũwau. Lakini Mungu anaponya magonjwa yote. Ĩndĩ Mwĩaĩ nũkũvosya maũwau onthe. Haijalishi ni kitu gani. Yũkũlany'a nĩ kyaũ. Mungu anaweza yote. Ngai nũtonya maũndũ onthe. Sijui hiyo shida iliyokupa kwa namna hiyo. Na hujaipea Bwana ni shida ya aina gani. Sijui umeificha watu. Umeficha mume wako. Umeficha watoto. Umeficha marafiki. Iambie Bwana siku ya leo. Na umwambie Bwana, nimeileta kwako leo. Bwana, nisaidie. Kama vile alivyokumbuka huyu mtu, atakukumbuka leo, kwa sababu mkono wake si mfupi ya kwamba hawezi akaokoa. Nataka tusimame na miguu yetu. Nataka tusimame na miguu yetu. Bwana ni mwaminifu siku ya leo. Haijalishi tumepitia mapito ya aina gani. Ninajua familia ya Boniface wana masikitiko makubwa, lakini nataka niwaambie, Yesu ndiye mfariji. Sisi mambo yetu ni kuongea. Maneno yetu yanaweza kuwa ni maneno tu ya mwanadamu, lakini Mungu ndiye mfariji mwema, ndiye anaweza kuwafariji. Tukiwa wengi namna hii, tutakapomaliza, tutaondoka na tutaenda, lakini wataachwa hapa. Lakini kile nataka kuwaambia ni ya kwamba washike Yesu, kwa sababu ndiye atakuwa pamoja nao. Nũndũ nĩwe ũkwĩthĩwa vamwe nao. Hallelujah, Jesus. Oh. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ũkĩlya moko maku mbee wa Mwĩai. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, tengeneza, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, yeah, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, tukiwa tumefunga macho yetu, najua Bwana anatengeneza njia. Naita wachungaji hapa. Naita wachungaji hapa. Ĩta aĩthi vaa. Nataka tukaweze kuomba kwa ajili ya familia ya Mwangangi. Nenda twavoya nĩ kwondũ wa mũsyĩ wa Mwangangi. Wakati watu wamefiliwa, ĩla andũ makw'ĩĩwa, wanakuanga na mawazo mengi. Methaa na mosũanĩo maingĩ. Lakini kama vile ninavyosema, ĩndĩ o tondũ ngwasya, ni ya kwamba Mungu ndiye mfariji mwema. Nĩ kana Ngai nĩwe mũkiakisya mũseo. Sisi wanadamu ni kuongea tunaweza ongea. Ithyĩ ta andũ tũneenaa o kũneena. Tukujeni hapa tusimame hapa. No tũke vau, tũũngame vau. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza, tushikane mikono. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Tutaenda kuomba na Reverend Nicholas Kimanzi kwa ajili ya familia hii. Nataka tukaribie hapa karibu. Tuwanyoshee mikono. Hebu tuombe. Tunakuja kwako Baba yetu, twasema ni asante, kwa maana hakuna mwingine kama wewe. Tumekuabudu, tumekuinua, tumekupenda. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako. Mtumishi wako umemtumia kama kinywa chako, amenena na mioyo ya watu wako. Biblia inasema neno lako halitatoka kwako bure, litatimiza malengo na kazi uliolitumia kufanya. Wacha Bwana lile neno likatimize kazi yake. Tate, tũka mbee waku, nĩtwanengane family ya Mwangangi mokonĩ maku. Tunapeana familia ya Mwangangi mikononi mwako. Ile nafasi alikuwa amekalia, Bwana, katika hii jamii, ukaketi Bwana kwa kile kiti, katika jina la Yesu Kristo. tunawapeana mikononi mwako. Bwana, watoto wake wote, familia yake yote, Bwana, wajukuu wake wote, tunawainua, tunawapeana mikononi mwako. In the mighty name of Jesus. And we come against every plan of the devil against this family. In the mighty name of Jesus. Every evil agenda ya shetani kinyume na hii familia, tunaicancel, tunaidestroy, tunainullify katika jina la Yesu Kristo. Tunakuita mwana wa Mungu. Biblia inasema, ukamwambia Zakayo, leo wokovu umeingia kwa hii jamii. Ngai wakwa, eka kũkeethĩwe kũthi kwa Mwangangi mwana wa Ngai, kũkeethĩwe mwambĩlĩlyo wa ũtangĩĩo, kyeni kya Kĩlĩsto kũlika nthĩnĩ wa nyũmba ĩno, ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kĩlĩsto. Kama vile Bwana alikuwa anakuabudu kama mtoto wake, naombea familia yake yote Bwana, ikawa ni watoto wako, wakakuabudu, wakakutumikie, wakayafanya mapenzi yako. In the mighty name of Jesus. Bwana, ukawe baba yao, ukachukulie Bwana usukani uliokuwa unashikiliwa Bwana na baba yao. In the mighty name of Jesus. Ngai wakwa, nĩtwatangaza ũimũ ũla ũtonya kũkĩla kũkita syana inga, Ngai wakwa, nĩkwĩthĩwa syatiwa nĩ ĩthe, nĩtwawananga ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kĩlĩsto. Maveva ma woi na ũimũ, Ngai wakwa, nĩtwananga. Ushers, mhakikisha kwamba kila mtu, mhakikisha kwamba kila mtu ameketi. Wageni wetu wako hapo. Kasisi, usiende huko, kuja huku. Kasisi, usiende huko, kuja huku. Reverend Musemi, tafadhali, chumba ama vyumba vya wanawake ni vile viko huko mbele. Mashemasi wetu wanafaa kuonyesha wamama wasikutane kwa mlango na wanaume. Chumba cha wanaume ni kile kiko kule chini. Tafadhali tuwajibike na Bwana Yesu atatubariki. Nitaenda kuchukua tu maũkũsĩ elĩ nĩ mongo, alafu namina kwosa maũkũsĩ elĩ, nĩvikye vandũ, alafu I will be welcoming Pastor Nicholas Kimanzi apate kuendelea kutoka pale. So you're going to allow me nichukue just two, according to instructions, kisha nikishamalizia, atakayekuwa anaendesha ratiba ni Pastor Nicholas Kimanzi. I'm notified ya kwamba wageni wa kutoka Nairobi wameshafika, na kama hujapata chakula, tafadhali chakula kipo. After tushamaliza ratiba yetu, mtakuwa mnakula. Tulianza program a bit early and that was intentional. Tulifanya hivyo ni kwa sababu ratiba yetu ni refu na hatutaki kuharakisha harakisha watu. Tangazo la mwisho ni ya kwamba tukishakupatia kipaza sauti, twakũnenga kĩndũ kũneena, tafadhali, just be precise, tuongee tu ile maneno ya ukweli. Ve ndeto imwe tũtakwĩtĩkĩla. Mũndũ ũkwasya kana nũnakwie Mwangangi na mũongo, tũtwĩtĩkĩla, ũu nĩ ũvũngũ. Nĩtũkwĩthĩa very, very keen. Tukisikia ni kama umeanza uongo, we shall lower your decibels, tutakunyonga na mic tutachukua. So tafadhali tuongee tu ukweli na Bwana Yesu atatubariki. Karibu sana makasisi wetu. We are honored na kuwa katikati yetu Reverend Musimi. Wa wave tafadhali. Simama tu Reverend, na sio kwa, si kupunguza heshima. Nũkwĩthĩa tu twambĩĩsye, that is Reverend Musimi na mke wake wanaongoza kanisa la Redeemed Gospel Church Kithumula, na pia Church of Christ. Reverend Peter Kangangi, tafadhali simama, just wave the congregation. Niliwaambia wako njiani wanakuja. I was in the spirit. Bwana Yesu apewe sifa sana. So, nĩmũmbĩtĩkĩlye nose ũkũsĩ wa kĩveti kya mũtũtia ambacho kinaitwa Joyce. Eka namba ũsoma ĩsyĩtwa vae, naona ĩsyĩtwa ya Kĩkũyũ. He was married to who? Anaitwa nani? Baria. Bara. Kau? Bara, ile ya dudu. Mũmbĩtĩkĩlye nose ũkũsĩ wa Joyce Bara Mwangangi, akuja eulogize mumewe. Sasa aletwe na msaidizi wake, ndiposa tupokee kenda twose ũkũsĩ wake. Karibu sana Joyce. Tũkũũngama vaa tũ face it u, the better. Kuja tu mahali nimesimama. Tutakuwa tumepeana nafasi nzuri. I think cameraman, Hapa iko sawa. Tuangalie yule jamaa ako na ile kakitu ya kamera. Yeye ndio tutakuwa tuna address. Natumai picha unapigia tu hapo hapo. Picha iko sawa hapo hapo. Asante. Ni saa ya kuma Ũkũsĩ. Ama imeandikwa? Oh, thank you very much. Ako wapi yule msomaji wangu alisoma eulogy? Akuje hapa, tusimame hapa. Tutasoma Ũkũsĩ ya nyanya. Kuja tusome hii ya nyanya. Na tafadhali, andũ me live menena, eka nina kulonza na kutembea tembea. Karibu, karibu, niko nayo hapa, njoo, njoo nitakuonyesha. Kuja tu. Utasoma ya shosho. My dear beloved husband, it is with a heavy heart that I am here today to honor and celebrate your life. You were not just my husband, you were my best friend, my confidant, my protector, and the love of my life. The moment we met, you brought joy and meaning into my life. You loved me in ways words hardly express. Through your kindness, your patience, your love, you stand by me in both good and difficult times, always encouraging me, always believing in me. You were the devoted husband and a pillar of strength to our family. Your love was a foundation, your love was our foundation, and your presence made our house a home. The memories we create together, your smile, your voice, your warmth will forever remain in my heart. Though you are no longer physically with us, your spirit lives on in everything you taught us: love, humility, strength, and faith. Be with me every day, and I will promise to keep your memory alive in our lives. Saying goodbye is the hardest thing I have ever had to do, but in knowing that you are at peace. Until we meet again, my love, you will forever remain in my heart. Rest well, my dear husband. You are deeply loved. With all my love, your wife. Asanteni, mrejesha kaketi. Yep. Asya nũkwenda kũielaa. I think the protocol should be there. Apigwe picha akiekelea maua. Chris ameenda wapi? Tuendelee la yango. I think that is the one ambao nafaa kuwa nayo. Atevo Jane, kuja. Tũkwenda kũnwa visa akwete the flower. Kao yu nene no mũnenge akwata. Asante sana kwa mwenye alitengeneza maua, yako sawa. Makwa, mũkwatĩthye, mũkwatĩthye la apigwe picha mzuri. Cameraman, ukishatosha tuambie. Asante sana. Nĩ mũvea. Asante sana. Wakiwa wameongozwa na Ndegwa, wana wa kiume wa Boniface. Musoma General, wapige picha, wakishamaliza waungane na dada zao, ndiposa wasomewe yao. Simameni vizuri, mpigwe picha. Unaweza pia wapatia maua, wapigwe moja kama wamekamata maua. And I think that service itakuwa open. Kwa hivyo Jane, usiende. Wewe tu uko na yu. Sawa, simameni hapa kando. Nĩkenda eĩtu makũnwa visa, tutasoma yenje. Imeandikwa Dear Dad, si ndio? Sawa. Wacha wasichana wakuje, the Daughters to Mwangangi, wakiongozwa na Kamene Mwangangi, matongoew'e nĩ Kamene Moke. After tushasoma hii ya Dear Dad, tutasoma pia ingine ambayo imeandikwa na Kamene, and I think itakuwa tribute to Asante sana. Sasa na nitasoma hii yao. I'll be reading hii yao, imeandikwa kwa Kiingereza, inasema, "It is with deep sorrow and heavy hearts here to say goodbye to you. You are not only our father, but also our hero, our teacher, and our greatest source of strength. Losing you has left a void in our life. Thank you for the love, care, and sacrifices you made for us. You worked tirelessly to provide for our family and to ensure that we had the best in life. You taught us important values, respect, honesty, hard work, and kindness. Because of you, we are who we are today. Dad, you were always there for us, guiding us, correcting us, encouraging us, and celebrating our achievements. Your wisdom and advice will continue to guide us in even your absence. We always remember your laughter, your stories, and the special moments we shared together. Though it hurts that you are no longer with us, we take comfort in the love you gave us and the memories we will forever cherish. Your legacy will always be in our hearts and you will never be forgotten. With love, always your children." Niruhusini pia nisome, ni kwa sababu amesimama hapa. Something ambayo ilikuwa imeandikwa. Sorry. Oh, sawa. Wamesema wameridhika na hiyo. God bless you. I think nimechukua ya sons and daughters. Sasa tuko kwa ndugu yake ambaye anaitwa Jimmy Vonza Isuku. And on that note, je, achukulie kutoka pale. Sawa, sawa, sawa. Thank you, Pastor Zakayo. Tumpigie makofi. Ametuelekeza vizuri tangu hiyo picha ya ndugu yake, the only brother to the deceased. Kama vile umesikia, Reverend Nicholas, Pastor Nicholas of God Church Matinyani, and I'm happy to be here with you. So kutoka hapo tunaenda sons and daughters-in-law. Vai mũndũ ũte mũseo nũndũ mũkie mwĩ sawasawa, ti ũw'o? Nakwa no sawasawa. Ĩndĩ kĩlulumo tyo mũkĩw'a ũmĩ. Yũĩ, kĩveti kĩĩ kya mũinawa. Na kĩveti kĩĩ kĩna myaka wa kava kyatwawa. Myaka wa kava, ndũmĩmanya yĩana ata ĩndĩ ngũte. Yes, nimekutana na watu kadha. Sio kama ni, na andũ amengĩ asu, tiw'o? Ũwe na myaka mĩseo vaa. Na ũndũ watwaiwe mũsyĩ ũũ, nyie ta ndyĩw'a ũvoo wake. Na kĩveti kĩĩ na ndyĩw'a kĩitetaa mũndũ. Nĩkyosie mũvano wakwa. Nyie ndyookita kwa kwakwa. Au nata? Na nĩnaĩ na kĩveti kyakĩĩsye mũvango wakwa. Ũla ũndũ wa mũndũ akĩũka kũumanga kĩveti. Kana ũkĩpũa. Kĩveti kyaĩ kĩathi wendo. Ona Navu nĩngũsukulu mũno nũndũ nĩnekalilaa Mwangangi matukũ mengĩ mũno. Mwangangi namwĩkĩa sukulu, na twasomethw'e kĩveti. Na twasomethw'e kĩveti, ambĩa kũua tũseveseve mũlo. Na auanga mũlo ũu, tũseveseve tũmwe na ĩsaa. Ngĩw'a mwĩĩ ũsu ũtheete kweli kweli. Na weethĩa no ngumya yuutĩa. O na ũu nĩsaa lĩu na ndyumasya yuutĩa ndyĩsĩ kyaũ. Na nasya we Ngai nĩwamũvetanga, asokya o kũndũ kũngĩ. Ti ũw'o? Manyanie na Ngai me meana, me two. Wũlikĩla vu vai kĩndũ ũkwosa. Mwangangi na Ngai wake me elĩ, matambisye ũndũ ũmwe amamanyana. Na yu naku wĩ vaa ũkyasya aendie matunĩ. Nĩwamwonie kĩndũ kyu kĩna kĩthyomo. Na ndwĩsĩ Ngai va ũĩ, e o vaa. Ĩndĩ wĩ na metho na ndũmwona. Metho maku mekĩtwe syĩndũ syĩtawa ululu. We nũkwene, ĩndĩ ndũmwene. Na mwĩthie mwa. O na wethĩa wĩw'a ũthĩni ata, ndũkone Ngai ta ũtakwene. Ĩndĩ e o mbee waku, ĩndĩ ĩla ũkathi ũkũmwonane, ũkambĩa kwambĩĩa kumya ĩvu, ũu, ũu. Ethĩa kĩlĩko kyaku ti kyũmbanu, vai kĩndũ wĩsa kwona. Kwa ũu mũtwe waku wĩna mbisoni four. Wĩna mbisoni inya. Na mbisoni ĩmwe ĩla yĩ loose, just you are dead. Sawa. Nũinaa kũlũngya mũnuka kũkya kwa vya syongũie. Kwa ũu nyie, nĩnatiwe kĩveti. Na vaa ve na pastor ũme, Ngai nũmũtethya ũme. Ti ũw'o? Pastor syĩ vaa, syĩ vaa mbingĩ. Nelo ti ta wĩsĩ ũu nesa. Nĩnaĩ namo, na mambĩkĩa kĩndũ. O na yu, nĩnĩw'aa ngyenda kumya kĩw'ũ na methoi. Methoi. Andũ asu manasamie na maĩ kenda, mekalĩte kĩthyũlũlũ ũu, ĩ round. Na yu ũmwe wa andũ asu, Kambũla. Angũlya, "Wĩ syana?" Namwĩa, "Ĩĩ." Ai. Ama mũndũ nĩmwĩka ata? Ambĩa, "Ĩ, ĩnũmbanĩ syana syakwa. One, two, three, four. Syũke vaa, wĩthukĩĩsye ngewa ĩ. Yoka vaa. Nĩsiĩĩ." Ame manzĩ kĩveti kĩtasyaa, ũu nata? Au. Mũndũ ũsu nũsomete, lakini asomete syĩndũ ũtesĩ. Na wĩna so ũrivaa, nyie mwene arivaa kwa mũtwe. Neethĩa mailo ta wakwata kĩsiko na tape, wĩtwa fundi. Naku mana ndwĩ vai kĩndũ ĩsĩ. Na ũnavi neethĩa mwana ũyũ no waendie va waendie, ĩndĩ wakoseiwe vanini. Nyie nĩmwĩtĩtwe aoka mboni sya syũla nĩlu. Ya kelĩ, nyie nĩna syana syakwa, ti ũw'o? Mũsangi evo? Eĩva? Ndwambe kweka namba ũmina mwa kĩndũ kĩĩ. Ndiĩsa kũkĩla. Mũsangi eva? Ndanoka. Eva. We, David, ila kũka. David, kuja hapa. Kũka vama. Na mũkisa arara, mũsamba ya ũme. Mũsangi. Mũsangi mwĩkalate mwa atumine kĩndũ kĩĩ. Mũsangi mwĩva ũkai. Awe evendi. Nĩndũkũka kavalata. Vamwe. Mũsangi Joseph. Ĩkalĩla vau. Va. Kala va. Nĩtũmũnenga amine. Simama hapa, simama hapa. Ii ndio syana sya ntukũ. Syana syakwa nĩ ilĩ. Ĩndĩ ti ilĩ, na ici ingĩ ta we. Ona ndiweta. Kĩla mwaka kana, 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 kana. Ngai nĩ mũseo. Na ndolwa niwe. Nani we watĩĩa maandĩko? Ũnoi. Nĩwe kavyũ ka ndoo. No ũthĩnzawe. Ndũkolanĩw'e maũndũ. Andũ aĩ, nyie nasomaa nĩ na inyake. Na nanewe masamũ metawa mwaka. Nĩmambũlanĩie. Navika mũsyĩ, mavuku asu ngiya nthĩ, ũũ akyũka vaa, mwana akyũka vaa. Hai, ngĩmanya vu. One, two, three. Na yĩvo, ũkava, kĩake kyo kĩnzĩ. Nake kwa mũtũ ũkĩsĩla vu ũkĩthĩa ĩ. Miletwe mũkwayo ngew'a nzĩ. Ayu nathi na sukulu ĩ, na ya sukulu ĩ, o tũsoma namo na maũĩ na maũĩ. Ĩla tunavikie vandũ ĩ. Nye mwana wa mũsee kano. Kano akasya yu, ĩko yũthũkũma. Na yũthũkũma, na ĩnũkisye ũwau. Mboetwe kũkũ kwatũlĩka. No manzĩte mbesa. Na Nyie noona ĩ, ũmanthi wa inasie mũseo andethya, ũndũ maasya mambĩke, mayambĩka. Ĩndĩ, mwana ũũ, nangĩ me vaa we. Nona mĩwani, makwenyu makwenye maa. Asante. Ĩĩ mwa. Kwau, nĩ ũseo. Ũsu. Atwĩa we Mwangangi na mũka, ndaona mũkethi wendo, kana tiw'o? Ewe wĩna myaka ĩlĩ watwawa, na wendete kwenyu mala thanthatũ. Tũkũũkya mũsee waku, tũtũlĩe. Grandchildren, twambe na sya Mwangangi. Syĩ syoka, sya Mwangangi. Tunataka wajukuu yao kwanza wakuje. Wajukuu wa Mwangangi, DJ. Wajukuu wa Mwangangi. Na mũkĩkala ata, program itũ nĩ ndaasa, na twenda ũmina tene. Tuangalie huku mbele tupigwe picha. Dear Grandpa, it is with heavy heart that we say goodbye to you. You are more than just our grandfather. You were our friend, our mentor, and our source of joy. Your love for us was pure and unconditional. We were truly blessed to have you in our lives. You always welcome us with warm smile, wise words, and open arms. The moments we share with you, your stories, your laughter, and the lessons you taught us will remain in our hearts forever. You showed us the true meaning of kindness, patience, and love. Grandpa, you were a strong pillar in our family, and your presence made everything feel safe and complete. Even though you are no longer with us, we know that your spirit will always guide us and watch over us. Thank you for the love and the memories you gave us. We promise to carry forward your values and make you proud in all that we do. Rest in peace, dear Grandpa. You will always be remembered deeply, loved, and forever missed. With love, your grandchildren. Thank you, wale wengine, wale wengine. Hao wengine walikuwa wanamuita babu. Ala angĩ manamwĩtaa ũmau. No moke, makũne visa. Ũla wonzio ũngĩ ũnamwĩtaa ũmau. Maĩvo twende. Mevo. Ala angĩ manamwĩtaa ũmau. Na twetana tũkyũka twĩna haraka. Tukikuita, unakuja kwa haraka to save time. We want to save time. So, ndio sababu tutakuwa naita wale watakuja next. Those are grandchildren. And from there tunaenda sons and daughters in law. Sons, wale wameoa hapa ama wamechukua wasichana wakalete hapa. Ona ta mwenge va, twambĩe na ladies, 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 ladies first. Ladies me they are first. Vala vate mbesa, lakini ikiingia pesa, usiwaweke first. Ladies first, lakini utoe pesa hapo. Na mtu mmoja ndio ataongea. Hao ladies ni wengi. Aya, mkipigwa picha mtatokea, wasichana wale wengine. Wale wadada wengine. Amwe vama kuna visa athokia syange. Ladies ni wengi. Huyo mzee alikuwa na familia. Akama maasya mũndũ na andũ, kana tiw'o? Mũndũ nĩ kyaũ? Mũndũ na andũ. Mzee ũcio atwĩasya kĩla mwaka, kamwe, kamwe, kamwe. Ũcio atwĩaa maandĩko sya ũsũsya nzĩ. Ladies, kuna mmoja anaongea. Oh. Haya. Nyinyi mmepokea picha? Kama kuna ladies hawajapokea picha, unaweza ingia kwa picha. Tuingie kwa men, gentlemen. Aũme wako na wĩa mwingĩ mũno. Ona twathiĩ tu nĩtũkeya Ngai akamalikae Ngai, ambao tunenga vandũ amba ũthũmũa. Twanoya nzĩ ĩsu. Ndio mwa kũnena. Akati. Your spokesperson. Ũla ũkũneena mwathani wenyu nũũ? Ladies. Kuna mmoja? Ama kama wako wanaume wataongelea. Acha ongee kwanza. Andũ ma Ngai, ndikwĩasya mwĩ aseo? Ĩĩ, nakwa nĩ mũseo. Tũũngamĩte vu, na ala onthe maneetaa Mwangangi, ona kũtw'ĩka ndinamwĩtaa ũu, ũmau, kwĩsĩla kũya kwa ĩsũũkũ. Katwasye ũmau waitũ nĩũendie na nũthũmũie, nĩ mũvea. Ũkũsĩ ũũ wĩvika vu. Ũkũsĩ wakwa mwene ta mũndũ. Nye ũmau anasyaa iveti ilĩ kwĩsĩla vala nĩĩ. Ũmau ooka kwova ng'ombe kũya kwitũ. Ngũvingũa ũu, nĩwe nĩnavingũĩaa. Twalika twanyw'a kyei, ambĩa, "Thi ũkose kakotoni vala kaiĩtwe ka yĩia, ũmbuĩe kyei, na tũkalika tũkanyw'a kyei na ũmau." Nyie ng'ombe syĩnzĩnasya sya kũĩma, nĩmĩawa nĩ ũmau, na ngavikĩa kũketha. Kuma yĩla ũmau weewie naĩ, nĩnĩthĩĩtwe mũno vyũ ngĩmwĩtĩsya ũvosyo vala ve Mwĩai. Ona mona methoi makwĩtĩka, ekai metĩke. Na ĩla ũmau nekalile Ilovi mũno vyũ, nĩnaendie ũmũsisya. Na namũsisya, nĩtwaeie ngewa mbingĩ mũno vyũ na ũmau. Mũthenya ũmwe tũkomete ũtukũ, andũ ma area nĩmasumbũiwe nĩ ũmau mũno na simũ. Na nyie angũnĩie saa 9, saa 10 itielye. Na yĩla twaneenie nake, ambĩie nĩnũkĩle nyumasw'e mũtumĩa wakwa, tũke vano mũsyĩ. Na nũndũ nĩneesĩ ũmau mũtwe wake ve ũndũ wĩkalile, nĩie mũtumĩa wakwa nĩtũkome. Ndeto isu ũmau ũkũneena ti sya w'o. Na yĩla twaminie ũu, nĩnakũnĩie Mbara simũ, nĩmwĩtaa Mbara. Nĩnamũkũnĩie simũ, namũkũlya ndeto isu ũmau ũkũneena nĩ sya w'o, nĩwũkie? Ambĩa ũmau ndanoka, na twakoma kwakya. Kwakya wa thanthatũ, ũmwe ũmau wookie mũthenya wa katatũ. Na yĩla naendie nĩnesĩle vano, twanyusanĩa kyei kingĩ mũno vyũ na ũmau. Na mũthenya ũla wasyoka wa thanthatũ nĩnookie vano kĩoko. Na ũmau aithi ambĩie tiwai mũsũvĩe mũsyĩ. Nĩnathi na ngoka mwei wa kana, ona kũtw'ĩka ndyĩsĩ ũla ũndũ ngoka. Na ũmau nĩwaendie. Athi mũthenya wa katatũ nĩwangũnĩie simũ. Ambĩa ũmau nĩ o vaa kĩtandanĩ no kyalya kingĩ mũno vyũ. Namwĩie ũmau nũũvoa. Na kuma vu kĩla nĩnesie ũkwata nĩ kĩkw'ũ kya ũmau wa thanthatũ. Nyie ta mũndũ nĩnathi mokyalĩ. Na yĩla nathi nĩnatata kwĩta ũmau ũla ũndũ ũnambĩtaa ũmau, ngamwĩta ũmau. Na ũmau ndanambĩtĩka. Na namanya kwa w'o ki, ũmau nĩwathi. Ndiĩ na ũndũ nĩnatiwa na Mbara. Mbara, ũndũ tũnekalaa na ũmau, nĩw'o tũkwendeea kwĩkala naku. Ũmau nĩnaũthasya. Kwa w'o ki nĩwandia. Na ndineesĩ ũu. Nĩlilikana mũthenya ũmwe ngĩkwĩa ũmau ũmwe wĩkoma, ũngĩ aĩe. Sina ũseo. Bwana kufariji. Ngai nakwĩkĩe vinya. Ngona mũnaĩ ndũũ na ũmau waku. Ladies, mnaweza mkakaa chini. Men, aũme okai. Na no ngũkũlya twaina kũneena, tũkakwĩvya ũneeni. I know we have a lot to say about our grandpa, but it's good we keep time. Tuangalie time. Aka ma mwana mũmbo, from there tunaenda kwa Dutas. Nani anaongea? Nĩngũmũkethya mwĩ aseo. Nĩnumya ũkũsĩ wa ũmau. Ũmau twendanie o nĩ o kana kanini. Na nĩnew'aa mũyo nũndũ nĩtwendanĩte. O na kwĩkala ũthĩka, ninyie watiaa mũsyĩ wake, nĩ o sukulu, nĩmwĩkalĩla yaw'o. Tũnaĩ ndũũ o na mũka akũka vaa weethĩie mũndũ ũla maĩ ndũũ, no inyie o no itwo ndũũ. Ũmau nĩ mũndũ ũnasũĩe mũno, na e mũthũkũmi, na e mũndũ ũneesĩ viasala. Na ũmau nũneeyovie mũsivi wa athũkũmĩa syana syaku, lakini ĩvinda yoya matunda kĩkw'ũ kyakwĩta, thũmũa nesa ũmau. Ame maĩthĩa na maũndũ mengĩ. Kalinzi aume. Mũkathi ĩtunĩ. Tunaenda kwa the sons-in-law. Na nĩmo nĩtĩte next. Na nakwĩta waĩle ũthengeea daughters-in-law, syana sya amũka, syana syake, iveti sya syana syake, na kũla etu. Daughters-in-law. Daughters-in-law. Nĩmo nĩtie mambe. Na angalia program mahali uko, ujue you are next. Kwa maana kutoka kwa hiyo tunaenda aunts and uncles. Na ninaweza nikauliza, ni mke wako iko hapa, unasimama na yeye. Kama bwana wako iko hapa, unasimama na yeye. Kwa sababu ya picha. Kwa sababu ya picha. Sons-in-law kidogo kwanza. Those are daughters-in-law and their husbands, wapigwe picha kwanja. Na kĩla mũndũ angame kwake. Ũla ũtevo nũ? Na twĩtwaana Reverend atwĩa ũkwate ndũkalekye. Ometia nzee, wathi syathĩnĩ yu. Kala na mũndũ waku vakuvĩ nesa. Wona wa wĩsisya vala wĩ. Wako sawa. Unaongea? Sawa. Unajua, kuna wale wanasema, "Bwana akiongea, imefika hapo." God bless you. Utaongea? Sawa. Bwana asifiwe. Mwathani agoocwe. Mwathani agoocwe. Witũ. Habari, njĩtagwo Grace Wambui Jimmy. Boniface Mwanga to me, a friend, and by the time he breathed for his last breath, I was with him, but nimejipea amani na nimeaccept ameenda. Tutaonana kwenye alienda. Amen. Bwana akutie nguvu. Thank you. Haya, sons-in-law and your wives, mnaweza mkasimama. Kĩla mũndũ ngame no wake. Tusongasonge hivi kwa sababu ya kamera. Cameraman, ukimaliza unatuambia. Na tukimaliza hapo, au tutasimama tuimbe wimbo mmoja ulio kwa katika Nafikiri kila mmoja ako kwa hali mzuri. Mimi nikiwa mbele ya boma hii, huyu mzee amelazwa hapa ni baba in law. Baba in law amenilea kwa maneno na mambo mingi tumekuwa tukiongea na yeye hadi siku ya mwisho ambayo amefikia kutuacha. Mimi nasema sina mengi ya kusema kwa sababu tumesema mengi na yeye hadi siku ya kifo kimetutenganisha. Kwa hiyo Mungu apate kuwapea nguvu ya kusimama na hii boma iliachwa na huyu mzee ambao tulikuwa pamoja na yeye kwa hii hali ya maisha. Nasema kifo ni njia kwa kila mmoja. Sisi tuko, kila mmoja ako kwa safari. Naomba tukakuwe na amani na mmoja kwa kila neno. Asanteni. Tusimame zote. Tũngamei, tũngamei, tũngamei. Mũsyĩ. Osaki. Tusimame zote. Tũngamei ithyonthe, tũngamei ithyonthe. Olanga master, enga kidogo. Mũsyĩ woneka ĩũlũ wa mwanda wa kĩkw'ũ, namo wa maitonya weteka. Kana kĩsĩ kĩkyu. Pause, pause kidogo. Ve mũsyĩ, one, two, go. Ve eka ĩũlũ wa mwanda wa kĩkw'ũ, namo wathimo maitonya weteka. Kũlasya mwanake wa thavu, kũlasya waĩ thwa, na mati maivova, meko ma etĩkĩli Mwĩai nũmona. Mũsyĩ ũsu mwanake wa thavu, vau mũsumbĩ Mwovosya Mwĩai ũtwendete, onthe nĩmete na ũta. Olanga wasya keyboard. Tene w'onthe athe makatisa ta ndata, mũsyĩ ũsu mwanake wa tha, aĩtathwa ina mati maivova, meko ma etĩkĩli Mwĩai nũmona, mũsyĩ ũsu mwana. Tutaendelea hiyo part ingine. Aunts and uncles, aunts and uncles. Maango ma Mwangangi mevo. Asu nĩ niece and nephews. Tiwe. Ngũmwĩta ala masyaanĩsw'e na ĩthaa Mwangangi kana mo mevo kweli? Maĩvo tiwo? Aya, twĩthi nieces and nephews. Yo ala manamwĩta uncle. Ana ala manetwa nĩ Mwangangi uncle. Hawa ni wale Mwangangi alikuwa anaita uncles. Sasa nieces and nephews mnaweza mkakuja. Tondũ no mũkĩte. Although cousin was next. Wale walikuwa wanamuita uncles. Waliomuita Na tunaanza. Nenyu mũkie mũno kĩla vandũ, ladies first, ladies first, ladies first. Tuanze na wanaume. Men, men first. Mwa nĩ kũneena. Ũla ũkumya kũsĩ nũ? Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu natae mũno. Katwasye ithyĩ tũngamĩte vaa ta aũme, ũũ anaĩ mwendwa waitũ. Andũ make mũno, na eka nasye kwa ũkuvĩ kana ngũthi deep kidogo. Ango waitũ, ĩla ũneethĩie awa, na Titus na tata Ponza, na twathi mpaka Thika, tũitwamwona, na tweyongewa ku, na wĩthĩa mavinda maingĩ tũkwĩkala twĩkũnanĩa simũ mũno, nũkũngũnĩa simũ, nĩkũmũkũnĩa simũ, nĩ kana wĩsethĩa nĩngũmanya o ũndũ ũendee. Na mũthenya ũmwe, auma sivitalĩ anengwa mwanya ooka kũu mũsyĩ. Na twooka kũu mũsyĩ, twooka kũmwona. Wĩthĩa maũũ make nĩ maimbu mũno. Na wĩthĩa kwa wĩtinĩ nakũlĩtye ĩsũkũ mwana wake ngamũkũlya, ĩ, we ango, nĩ kyaũ kĩna thĩna? Athimwa nĩ ndakĩtalĩ, nũkwĩthĩa nũkwĩkala embĩa ena kyalya mũno. Wĩthĩa kyalya kyake kyaĩ kũu njointinĩ, moko na maaũ na mũongo. Ĩsũkũ ambĩa, ndakĩtalĩ ameie ena kanza ya mavĩndĩ, na vena sindano ũtonyiwe nĩ kana wĩthĩe nĩmambũiwe kwĩka investigation nesa mamanye nĩ mavĩndĩ meva. Kwa kĩtumi kyu, eka nasye, Boniface nũnatwendete mũno, na mavinda maingĩ nũnaumaa vu akũka kũya kwitũ mũsyĩ, ayũka ũtũtavya kana ayũka ũtũkũlya ũndũ tũendee. Na vaa mũsyĩ kwitũ kwĩ sũkũ nĩtwĩthĩaa na kĩkalo, kana nĩtwĩthĩaa, nĩtũkomanaa ĩvinda kwa ĩvinda nũndũ wa maũndũ mana, nũndũ wa family. Na nũnatũtavasya ndeto mbingĩ mũno sya kwaka na ndeto nzeo sya kwĩthĩa na future. Kwoou ndonya kwasya kwa ũkuvĩ kana ithyĩ nĩtwaasya mũtumĩa ũnaĩ na, yani ũnaĩ na woni. Kĩtumi nũndũ onake tata ũla ũnzyaĩte, athi, avika vandũ kwĩthĩa ve na ndeto waneena ĩtaĩlĩte, mũtumĩa ũsu nũnokaa emwĩa, ĩ, ũsu marehemu Boniface, kana mwananya emwĩa, kĩu waneena kĩyaĩlĩte, twĩkona nona kana ĩkona nona nĩ kana maũndũ aa maĩle. Na ũkwĩthĩa anaĩ na ndeto nzeo sya kũtũtavya na ndeto sya kũũngamya mũsyĩ. Kwa kĩtumi kyu, nĩ mũtumĩa ũnaĩ mũseo, ũnatũtaa, na we ũkwĩthĩa nũkwenda maũndũ ma mũsyĩ mathi nesa. Nĩwe ũnethĩaa treasurer waitũ wa vaa mũsyĩ, na itũ namũĩkĩĩte mũno. Na we Ngai nũkwĩthĩa nũmũthũmũisye. Ngai ũla wĩsĩ thayũ wake vala wĩ. Thank you. Na nĩ mũvea mũno vyũ kwa kĩla ũkonthe. Thank you. Ve mũndũ ũngĩ? Asante sana. Mmoja tu, mmoja tu. Aya. Mrs. Ladies, mnaweza mkaingia nafasi yenu. Tũkaneena o mũndũ ũmwe, mũndũ ũmwe nĩ mwaani kwa kũneena. Mnaweza tuikie maleli, tutile. Mnaweza tukatanishe. Sawa, nyie endeni kwanza. Karibieni, karibieni. Vengi ikuno. Kila mũndũ aume visanĩ. Na nĩwĩsĩ twoneka mpaka America. Yu walea kwoneka yu. Tonya kwoneka America ũkangũkĩa. Kaiũ. Mpaka London, mpaka Qatar. Make sure nĩwoneka visanĩ. Nena kange mambo kuna visa. Kama uje Boniface. Tũnaĩ ndũũ mũno nake. Ona nĩ vaa Kanitii nũnokaa, endavya maũndũ angĩ mena vinya mũno vyũ. Neendaa kũla ũkwona njeeka. Yesũ nataĩwe. Ĩĩ, kuma yĩla wawaie, ona e sivitalĩ nũnakũlasya kana nĩvikie vaa kwake. Nĩnavikaa vaa no ngĩthĩa kĩveti kyake. Tũimanya ũndũ ũendee, tũineena nakyo. Na ĩla neewie nĩwũkie, nĩnookie vaa ta mũndũ. Na ĩla nookie vaa mũsyĩ, nĩtwaneenie nake, andavya ũwau vala ũmũvikĩtye. Na ambĩa nũkasyoka sivitalĩ, na ambĩa kwanana na ũndũ ngwĩw'a, nĩona mwĩĩtu wakwa nathi, nĩndonya ũsyoka, kana ngema ũsyoka. Yesũ nataĩwe. Namũkũlya, "Nĩndĩ mwa ũkwĩw'a ata?" Ambĩa, aneew'e vena vaivu ũkũthi kumw'a, na nũtonya kumw'a avĩta, kana akema ũvĩta. Na ambĩa nĩtavisye au tũkathi nake. Na naina prepare tata nĩ kana makathi nake. Lakini vandũ va kũthi nake, kwatw'ĩkĩkaa vala waendete sivitalĩ, ti ta valikaa mũndũ ũngĩ. Yesũ nataĩwe. Ĩĩ, wesa kwĩthĩa ti ta ve navasi yake tata ndesa kũthi. Nũndũ maĩ mathi, nũndũ we ta waĩ na wia mwingĩ mũno, aasya athi ndesĩ kana nũkũsyoka, kana ndosyoka. Na tũendee oou, nesa kwĩw'a angoo nĩwathi. Kwoou, Ngai namũie o vala we weseũvĩsye. Mũndũ mũtangĩĩe nũmanyaa saa ingĩ ethi. Ĩndĩ mũndũ ũte mũtangĩĩe, ũkona ambe ũlikwa nĩ kĩtai. Amanya, akyambĩa kũneenia andũ. Aya, cousins, cousins, cousins. Cousins, cousins. Biblia yasya nĩ aathime ala makusaa nthĩnĩ wa Mwĩai. Nũndũ mathũmũĩaa mawĩa moo kyaũ? Kĩkw'ũ nĩ kya kĩla mũndũ, lakini mbanga nĩ kũkw'a ũte na Yesũ. Cousins. Cousin, cousin. Ala mũnetanaa ma cousin. Cousin. Thoni, in-laws, kutoka Gatanga. Sons-in-law alikuja, kule sons-in-law wametoka. Na wale wamepeana wasichana hapa. So tunaanza in-laws. Nĩkwatĩ kũla umĩte mũka tiw'o? Kũla Joyce umĩte. Watu Sisters and brothers. Sisters and brothers. Brothers sya Joyce na sisters syake na mwilye good. Ũrĩa arathiaga, makinya marĩa arakinyĩte, no njũrie ciana ciake cikinyie o makinya macio ma ithe, moke mone kũrĩa mbara imĩte. Mwathani arogocwo. Hamjamboni? Mi naitwa Johnson Njoroge na mimi ni shemeji hapa. sababu msichana wangu ameoleka hapa. Na huyu mzee tunajua naye tangu zamani na tunapendana naye zaidi. Vile ningeomba ni kuwa yale manyayo tulikuwa tunaenda naye, naye watoto wafuate ile ile, ili tuishi vyema. Na Mungu abariki mzee na aende mapema peponi. God bless you. Watu ya one term. God bless you. Haya, haya. So tukitoka hapa tunaenda kule watoto wake wameolewa. Those are still in-laws. Na wale wamepeana wasichana hapa. Ala manengete iveti anake ma Boniface. Na ala mosete iveti vaa. Mwĩvo? Na twaisye tweetana tũkae mĩtũkĩ. Tulisema tukiitana na kuja haraka. So from there, asu nĩmwasyĩtae. Nĩmwasyĩtae, nĩmo ngwenda. Asyĩtae. Asyĩtae ya mava na mava. Aa nĩmo manengete syana sya Mwangangi iveti ii. Yes. Asyĩtae. Umĩte venyu? Okay, ala mambĩtwe anenge syana sya Mwangangi iveti mambe ũka. O ala mambĩtwe mũnenge iveti. Nĩ mwasu. Wale wamepatia watoto wale wamempatia watoto wake mabibi. Sasa ndio nyinyi. Sawa. Alafu cameraman. Cameraman. Ni family ĩmwe. Sawa. Mweta vala mumĩte. Endwa Kristo ma Ngai mwĩ aseo? Nakwa nĩ mũseo. Mbee kwa masyĩtwa nĩtawa Josephat Kavwele wa Mũlu. Umo wakwa no kĩsionĩ o kĩno, it's around 1 kilometer kana 2 kilometer from here. Na nĩnĩnenganĩte mwĩĩtu wakwa mũsyĩ ũũ. Kwoou Mwangangi nĩsyĩtawa. Na ũũ nĩwe mũveti wakwa. Ĩkamũkethye twendete ũu. Ataĩwe Yesũ. Syĩtwa nĩ Rose wa Kabwele. Atwa mũrĩma mwĩega. Ĩĩ, ona ala ma kũu mwĩ aseo. Athai ma Ngai ndikwasya mwĩ aseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Martha wa Mũsili, Mũsili wa Mũlu. Nĩnenganĩte mwĩĩtu vaa. Justina, nĩnenganĩte mwĩĩtu vaa. Sawa. Hao wamepeana wasichana hapa. Haya, wale walichukuliwa. Kujeni hapa. Ninyi mwosewe yu. Hao wamepeana hapa. Na wale wameoa. Kujeni hapa. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Nyie Mwangangi na Boniface nĩ mũtumĩa, nĩnakwatanĩtw'e nake nĩ syana kana kani. Nake wesa kwĩtha ĩla nakwatany'a mũtumĩa na mwana, nethĩa mũtumĩa takwa. Na weethĩa o isu o ngakũlya ũthũku wa Mwangangi, ndiũtavany'a. Nũndũ nooka vaa Mwangangi tũneaa ngewa syonthe, tũkumaala ithyonthe twĩ kĩndũ kĩva? Kĩndũ kĩmwe. Mwana ũsu ĩvinda yake kũua nakwa naĩ o mũu nawe o Kenyatta nake o site ĩsu ya vaa Thika. Nyie naumie mwei wa kelĩ tarĩki 6, na ngũka naĩw'a nĩkalanga vanini, nĩw'a nake nũsyokie o kwingĩ. Nĩwambĩte kwĩnũka. Tina no nakwatie kĩkw'ũ kyake nasitũka mũno. Na Mwangangi tũnaĩ ndũũ vyũ, ũla wĩw'aa ndũũ na kĩtumi kya ũtuma ndũũ ĩngĩ kĩngĩ kĩnene vyũ. Nooka vaa nethĩie Mwangangi nĩ mũndũ wendete mũthanga. Kũĩma. Natata kũsisya ũtumĩa wake ũndũ anathũkũmaa, nethĩa Mwango competition yake ĩna vinya mwingĩ mũno. Anaĩ mũĩmi mũseo, na ndakaũtavye kyo kĩ ũthati. Nyie takwa avakwa, syĩtawa ũsu vyũ. Ndaĩ na ũseo vyũ. Ngai enda, tũkoonana. Nĩ mũvea. Wĩ mbũtona watondetwe. Mwĩĩ nĩ mũseo, mavinda onthe, kwa masyĩtwa nĩtawa Gabriel Mbalonoi, nĩ brother wa mũtumĩa, lakini nĩ step mother, lakini nĩ brother. Mwangangi, mwana wa mũtumĩa atwaana nĩ mwana wakwa, nĩwavikie kwitũ, na nĩtwavikie o vaa, na nethĩie mũtumĩa wĩna heshima. Na mũtumĩa ũsu namũnengete ndaĩa na syĩndũ ilĩ. Kĩndũ kya mbee, anaĩ mũndũ ũtũmĩa masaa nesa. Kĩndũ kĩngĩ kĩla kĩnaĩ kya maana nake nĩ anaĩ ndaĩa na mũndũ. Kwoou syĩndũ isu syĩlĩ, we ndanendaa kwanangĩwa saa, anendaa kwanangĩa mũndũ ũngĩ saa, na nũnanengete mũndũ ndaĩa kyaũ ta mũndũ. Kwoou athũmũe nesa, na o ala matiwa methĩe monengane o ndaĩa, o ta isu mũtumĩa ũsu nekata ũnanenganae. Thank you. Pigeni picha kwanza. Anga Boniface ekala ena madam ũngĩ na kũu America. Aĩ kũ? Anatwaie mũũme kotinĩ. Asya mũsee wakwa ndanyusaa, nde kĩtai, ndambũaa, wĩ mũndũ ũti normal. Asanteni wengine. Ya, ingieni. Huwa nasya enda divorce we, ndamba ekala mũndũ ũte kĩtai. Uona kĩveti kĩna kĩtai na mũsee, that is the right person. Basi, nasema pole. Labda ile lugha ya mumeongea yote imetupita, hatujasikia. Kwa hivyo, mimi naitwa kwa majina, naitwa Rogers Mbotela Kishero, natoka Trans Nzoia, Kitale. Mimi ni msupport na nimekuja hapa, kijana yangu ameoa msichana ya boma hii. Kwa hivyo nasema pole. Sisi huwa tunasema ni Bamwai, mahali wameoa ni Bamwai. Na Bamwai. Nasema pole sana. Huyu ni mama ya kuzaa kijana na huyu ni dada yake, shemeji yangu. Kwa hivyo watajijulisha wenyewe majina. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Sipora Mbotela. Tumeoa Lucy. Lucy amekuja mpaka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Msichana mrembo, nilimfurahia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme tu poleni. Pole kabisa, kwa sababu hatujakuja kwa hii boma, hii ni mara ya kwanza, na tumekuja kama Bamwai hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunasema pole, Mungu awasaidie, awapee nguvu. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Mary, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni mara ya kwanza kufika mahali hapa, lakini si kufika kwa furaha. Nimekuja kwa huzuni, but nasema poleni sana. Mungu awatie nguvu na aendelee kuwafariji. Tutasimama tuimbe wimbo mwingine, alafu tunaendelea. Tusimame. Lucy wĩ mwathime. Lucy wĩva? Lucy, you are blessed. Unajua, kuna mahali ukioa, ukipeleka mwanamke nyumbani, wazazi wanakuuliza, "Ni wanawake walipotea kutuletea hii kitu?" Bwana u, one, two, go. Tusimame zote. Tũngamei, tũngamei. Kana mũvũnĩte. Hivi na wa, shida ya mwanadamu akishiba ni shida. Akiwa na njaa ni shida. Bwana u, say, one, two, go. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kutema shaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri ni kutema shaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie. Amen, amen. Tukitoka hapa tunaenda kwa marafiki, friends, marafiki wa Boniface, anyanyae ma Boniface. Najua ako na marafiki wengi, lakini mmoja ndiye ataongea. Anyanyae make, marafiki wa Boniface, marafiki wa Boniface. Oh, nĩ mũtumĩa. Mavinda onthe, tyaĩ ve ũthũku, anaĩ mũnyanyawa, anambĩtaa mũthonua kuhusu nini, ũũ mwĩĩtu inyia ũtwaĩtwe kwa mũsee, kĩveti kyakwa kyumĩte kwa kũlũ. Kwoou, anaĩ mũnyanyawa ambĩtwa mũthonua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nakwa nĩ rafiki wa Mwangangi. Nĩasya vaa ndũĩte na vaa ĩtheo, nĩ rafiki wakwa mũno, nũnookaa kwova ng'ombe na vau, na oova ng'ombe ndanaĩ auma asyoka atokĩte kwakwa. Akũka aimbĩta inyia Mbeni, nĩwamũkie? Ngĩmwĩa ĩĩ, nĩnamũkie. Na tũyĩkala na Mwangangi vau kwakwa. Tũyĩkala, aimbĩa we nũkũsyoka kũla kwĩ Joyce. Ngũmwĩa thi wakethye Joyce. Kwoou Mwangangi anaĩ mũseo mũno, na anaĩ mũsee mũuu, ũtanaĩ na maũndũ maingĩ. Nyie nĩasya kuma ĩla namanyie Mwangangi, ambie ũmanyana mbee na kĩmwana kyakwa kĩtawa Mbeni. Na nĩnathokie mũsyĩ ũũ nũkĩte ũkethany'a vaa, na Mwangangi nĩwandeee ĩng'oi. O na ũmũnthĩ ĩng'oi yu nĩyĩnzyaĩe mang'oi atatũ. Na nasya kweli Mwangangi nĩwanengie kĩndũ kĩseo. Kwoou nĩtũnga mũvea mũno, na ngwasya Ngai atethye Mwangangi vala ũkomete, na akome nesa, na aithi vala weemanzie. Asante. Ĩtio mwatinda, nĩtawa Mbeni wa Mwania, na kwitũ no vaa Elie. Nĩ wa Kĩthumula, nakwa nĩ wa Kĩthumula. Nongama vaa ti kũkengana, kana kũla kwĩsovethya kũu mathikonĩ kwĩ na andũ. Nongama kyaw'o. Mwangangi Wesũkũ, nĩnamwĩtaa Wesũkũ, twakomana ũu, ngĩmwĩta Wesũkũ, ndwĩsĩ ndanew'aa nzĩ nesa. Ngĩmwĩta Wesũkũ, embĩta wa Mwania, kau ĩtwamina. Ĩvinda ya ũvĩsĩ, nĩnayete kĩng'ethw'a kyaĩ kĩnene mũno, ũkethĩa wakomanaa nakwa ona ta Mwalavu. Ĩĩ, ambĩtaa Osama. Kũu tũnathaũkaa nake mũno, Mwangangi Wesũkũ. Lakini we Ngai ndeka o take. Kwoou, anaĩ mũnyanyawa mũno. Vayĩ ũndũ. Mbarikiweni. Mwana ũsu asya ĩvinda ya kyaũ? Ĩvinda ya kyaũ? Ona andũ aa ũkona methi mĩkono ĩ nza no ũkavw'ĩkwa. Ndwĩsĩ ĩla ũkona ũvĩsĩ wa thara no makavw'ĩka. No ũvĩsĩ. Ata Yesũ. Hallelujah. Amen. Aya, twĩthi kwa neighbor, Margaret Charles. Ũkw'e ũvĩsĩ no walasya. Ũkona mũndũ mwĩĩtu ũtaathaũke mwĩĩtu yu, ũkethĩa kĩveti kĩthaũka mbango. Na nĩ mũtwae. Nũndũ yu ndaatũmĩa kyaũ? Ndaathaũka mbango e kyaũ? E mwĩĩtu. Kana ũkwĩthĩa mũndũ ũme ethaũka katũng'ũ vu nyũmba sitting. Nũndũ ndaathaũka katũng'ũ e kyaũ? Sitting eka ĩmwe. Na wona syana syĩthaũka kakwĩvata. Nĩwe Margaret Charles. Ĩsyĩtwa no tũmwĩw'a Margaret Charles. Mwangangi nĩ mũtũi wakwa wa vakuvĩ sana. Natũie vaa 1997, kwakwa nĩ vaa, nĩw'o kĩtumi ũkwĩw'a neetwa mũtũi wake. Na ĩla nookie vaa, namethie vaa ve na Joyce. Na manikaribisha na twekala nesa ta atũi. Bwana Yesu asifiwe. Tũnekalaa nesa ũndũ andũ mekalaa. Ve na vata, Mwangangi anaĩ mũndũ wendete ũmanyi sana. Ethĩa ũndũ ũyũ ũmũelea, nũnokaa ekũkũlya, "Ĩ, we ona ũũ ĩ, wekala ũu ĩ, wĩthĩawa ũilyĩ ata?" Kwoou, nyie ĩnathasya Mwangangi athi nesa, famĩlĩ ya Mwangangi twĩkale o nesa o ũndũ twĩkalaa, na Mwĩai nũkũtwathima, na etwonekanĩa na maisha mesili. Amen. Janesta Mwinzi, Janesta, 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 where are you? Janesta. Ava, ata, ũtonya ũtũkwatĩa syũa kwa leo kya? Ĩĩ, ekai nĩmũkethye ndaĩanĩ ya Yesũ Klĩsto. Mwatindwa ata? Mwatinda ata ĩngĩ? Masyĩtwa nĩ Jenesta Mũũsĩ wa Mwĩnzi. Mwĩnzi nĩ wa Ngave, Ngave nĩ wa Ĩsũũkũ, Mwangangi nĩ wa Ĩsũũkũ, mena Mwĩnzi nĩ mwĩnduethe, na ũ Mwĩnzi nĩwandiie. Ninyie nĩnaĩ na Mwangangi. Nĩasya Mwangangi, mbee wa ngĩweta maũndũ onthe, Mwangangi thũmũa na ũithũmũa na mũuo. Nĩkwĩthĩa o na ĩsyĩtwa yu ngũmwĩta ndyaamwĩta, nĩmwĩtaa Boniface, e mwendw'au. Na Boniface nĩwe tũnaakaa mũsyĩ ũũ twĩ nake. Ethĩa nũndũ wooka mũsyĩ ũũ tũnaũkwatanĩaa na Boniface. O na mũthoni aumĩte Kĩsumo, tũnakwatanĩaa na Boniface. Na nasya kana ithyĩ twĩasya nĩtwoosya, ĩndĩ twĩnosya nũndũ Ngai e vo, nĩwe mũtongoi waitũ, atũvetangĩe mũmaitha, atũvetangĩe kĩndũ kĩtumwa tũtaka mũsyĩ ũũ o tondũ tũnaakĩte na Boniface. Boniface, koma, na ũikoma na mũuo. Ngai akũathime. Asante. Wamwĩta ata? Boniface. Boniface. Asante. Aya, twĩthi kwa groups, kwa groups, kwa groups. Umetoka kaunti namba 47. Kaunti namba 47 kule kwa Sakaja. Yesu nataĩwe. Nyie nĩumie ũkũsĩ wa Boniface Mwangangie Sũkũ. Nooka mũsyĩ ũũ nĩneethĩie Boniface e o mũndũ mũima na weethĩa ndaĩ na mũka. Atawe Yesũ. Na twekala nesa. Na ũseo wa Boniface nĩwĩtangasie. Kĩndũ kĩla kĩnambĩw'ĩthisye mũyo kwa Boniface, ĩla tũnookie ũmũsisya mara ya mwisho, ĩndĩ neewie ona ũkũsĩ wa Yesũ. Yesũ nĩataĩwe. Na aneenea, ona aneenea asya, kwanza ona no nĩnengane mbũi athi kanisanĩ. Na neethukĩĩsya, neew'a mũyo vevanĩ. Namanya Boniface nũnakwie ĩvinda yĩasa atamwĩsĩ Yesũ, na mũthyanĩ wake amwĩtĩkĩla Mwĩai. Kwondũ ũsu, Yesũ namwie vala wemanzĩe. Amen. Boniface aendie kwa Yesu. Nairobi yote, Nairobi yote, watu wa kule kwa Sakaja. Fanyanga na Bwana Jimmy. Kwanza nimeleta rambirambi zangu kutoka wale watu tunafanyanga nao huko. Ameniambia tu nikifika niwaambie poleni sana. Ya pili ni kuambia huyo mzee amelala hapa. So thank you. In one way ni kama baba yangu. Juu Jimmy tumejuana na yeye over 20 years. Si ni miaka mingi, mpaka watu wengine wananiambianga, "Brother yako siku hizi amepotelea wapi?" Imagine juzi, mtu mwingine akakuja mahali nafanyanga kazi, akaniambia, "Unajua nini, Charagu, mimi sitaweza kwenda kwa mazishi ya baba yako juu kuna mahali ingine nitakuwa naenda, lakini shika hii msumari, utanipelekea." After kunipatia, nikamwambia, "Asanti, lakini sio baba yangu, ni baba ya Jimmy." Akaniuliza, "Kwani Jimmy sio brother yako?" Nikamwambia, "In one way, is my brother from another mother." So, huyu mzee bado ni baba yangu. Mimi ile kitu naweza waambia, poleni na tukubali Baba Jimmy apumzike, kazi yake amefanya. Si tumeona watu wamepigwa picha hapa? Si ni watu wako sawa, wako na afya mzuri? So tukubali mzee aende salama, hata sisi, si hiyo ndio njia na tutampata. So asanteni. Bado kuna rafiki yangu mwingine hapa, tunamwitanga Kisii, naye atawaambia kitu. Kisii, karibu. Habari zenu watu wote wa Kitumura. Pole sana, mi nikikuja kwa hii familia naona ni kama ni mmoja wa hii familia, sababu kuna events zimefanyika kwa hii boma, huwa nakuja kutoka huko Kisii mpaka hapa. Huyu mzee kuna mengi tumeshare, Mwangangi family at large. Kuna yale tumeongea, kuna yale tumefanya, lakini Mungu amechukua yeye. Wacha Mungu amuite na amlaze mahali pema peponi. Siku moja tutakutana. Sisi wote tupo njiani. In the rest, wale umebaki, mathe, pole sana. Kuna vile unatuambianga maneno matamu matamu, mzee akiwa hapa karibu kwa tulikuwa tunacheka, lakini sasa ameenda. Usikufe roho, tuko na wewe na tutacheka pamoja mpaka siku yenye Mungu atatuita sisi wote, si ni kweli? So kwa wale wote tumeungana nasi, nami nawakilisha kutoka kamiti ya Gikomba, mahali tunachapa kazi na hawa wenzetu wenye wako side ile, akina Isoko, akina Jimmy. So nasi kama familia ya Gikomba tunaleta rambirambi zetu. Pole sana, tuko pamoja. Tungejaa hapa, lakini sababu ya shughuli ni mingi, Mungu ametujalia tukafika wale tumekuja hapa. Pole sana na tuko pamoja. Hata bila kuambiwa, unajua hiyo ni Kisii. Habari zenu watu wa Kitumula. Tusimame zote tumsifu Bwana na nyimbo mbili. Tukote ima wanatiwa. Tusimame zote. Ngama nokikango, fanya tu hivi. Fanya tu hivi. Wale waimbaji kwa Full Gospel. Haya, tupatie biti hapo. Fanya hivi. Haya, muyukile. Kila moja simama. Kila moja simama. Kila moja simama. Kila moja simama. Mũndũ akima nĩ serious. Nitamwimbia Bwana, kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana, kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana, kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia. Ayeyeyeyeye. Piga makofi ya juu. Juu, juu, juu. Piga la, gala, gala. Ah, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Ah, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Ah, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Ah, we Ngai, mũnene we Ngai, we Ngai. Ai, ai, ai. Ah, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Ah, we Ngai wa kũkĩlwa, we Ngai, we Ngai. Ah, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Ai, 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 ai. Cheza kidogo. Hivi, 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 hivi. Ai, ai, ai. Unajua kucheza kunapunguza pressure. Hivi, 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 hivi. Ayeyeyeye. Ah, we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. Na mũsũngũ ta Janesta. Ayeyeyeye. Igelegele, gele, gele, gele. Ayeyeyeye. Yesu ena mũvango ĩũlũ wa thayũ wakwa. Satani wĩna wa mana, nũndũ nĩndeyo kwathimwa. Mũvango ĩũlũ wa thayũ wakwa. Satani wĩna wa mana, nũndũ nĩndeyo. Ai, Yesu ena mũvango ĩũlũ wa maũndũ makwa. Satani wĩna wa mana, nũndũ nĩndeyo kwathimwa. Mũvango ĩũlũ wa thayũ wakwa. Satani wĩna wa mana, nũndũ nĩndeyo. Ai, Yesu ena mũvango ĩũlũ wa maũndũ makwa. Satani wĩna wa mana, nũndũ nĩndeyo kwathimwa. Mũvango ĩũlũ wa thayũ wakwa. Satani wĩna wa mana, nũndũ nĩnde. Igele, gele, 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 gele. Asya Satani ena wa mana. Nũmwe ena wa mana. Ena wa mana. Ena wa mana. Yesu ena mũvango ĩũlũ wa maũndũ makwa. Maimũ mena wa mana, nũndũ nĩndeyo kwathimwa. Mũvango ĩũlũ wa thayũ wakwa. Satani wĩna wa mana. Ai, Satani wĩna wa mana, ĩ. Ai, Satani wĩna wa mana, ĩ. Ai, menena mena wa mana, ĩ. Ai, menziuka mena wa mana, ĩ. Ai, mengweta mena wa mana, ĩ. Ai, mengweta mena wa mana, ĩ. Ai, machowa mena wa mana, ĩ. Ai, machowa mena wa mana, ĩ. Ai, machowa mena wa mana, ĩ. Ai, memena mena wa mana, ĩ. Igele, gele, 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 gele. Piga ya juu, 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 juu. Ai, songa. Twende, twende. Ai, timba lele, timba tele, balusi bana betu. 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 Oda mo, kethia mũndũ, hivi. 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 Ndũkwate mũndũ we. Ĩndĩ ũte mũnyanyaũ. Kethya mũndũ, kethya mũndũ, kethya mũndũ kwa Yesũ. Kethya mũndũ, kethya mũndũ, kethya mũndũ. Kethya mũndũ, kethya mũndũ, kethya mũndũ. Ai, ai, kelekele. Ai, kelekele. Ai, kelekele. Igele, gele, gele, gele. One, two, three, hallelujah. MC mwenzangu. Wa, hai. Kala nze we. Haya, tuketi, tuketi, tuketi. We are trying to wind up. Keyboard zima, nataka tumalizie sisi. Asanteni sana. Asante pia, my fellow MC, ni kwa sababu ya kutupeleka vizuri. Si tunaweza mpigia makofi? Asanteni sana. So, twĩthi welfares, tunaenda kwa welfares. Na kama umesoma program na ukajikuta uko kwa program, tafadhali usikae mbali. Twataka tuende kwa haraka haraka, ndiposa tumalizie. Tukitambua uwepo wa our area MCA, Bwana Kivuti, si tunaweza mpigia makofi. Tutamwita baadaye, wakati wake ukifika. So, twende kwa welfare ya anyanyawa. Anyanyawa committee. Officials sya anyanyawa, tafadhali wakuje haraka. Na officials sya kĩthito syĩkale tayari. Tunataka tumalizie by, ay, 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 saa 9 kamili. Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nasya ũsu nĩw'o ovisi wa welfare ĩsu ĩkwĩtwa Anyanyawa. Nenda kwasya Mwangangi ethĩĩtwe e memba witũ kwĩsĩla vala ve Joyce Mwangangi, ni mama yetu, huwa tunampenda. Na nasya andũ nĩmasome kwĩsĩla kũla kwĩ iveti, nũndũ iveti nikwatanĩtye mĩsyĩ mũno. Joyce, ĩla woonie welfare, nĩwakunĩkĩlile nzĩnĩ, neenda o kũmanya kĩnzĩnĩ kyayo. Na ethĩa ve kĩndũ kĩtonya kwĩsa kũtethya ĩvinda ĩmwe ũtaayĩsĩ nĩ ndĩ. Na ĩndĩ ooka alika kyamanĩ, na Mwangangi ethĩa e memba, na famĩlĩ yake yonthe yĩthĩtwe yĩ memba wa kyama kĩĩ kitũ kya Anyanyawa. Nĩ kyama kĩla mũndũ wonthe wa Kĩthumula, wa sub-location wa Kĩthumula, nĩ wa kyama kĩu. Na ve andũ motũkũlya wĩthĩe nĩtũvingũa mũvaka. Twĩthĩaa twĩ yĩmwe na andũ ma Ilovi ala maitũ ma location ĩno, ma sub-location ĩno. Na twendee kũkũna syĩndũ tũka actualize na tũ make realistic kũla kwĩ andũ maitũ kenda mamanye kana ithyĩ no twĩkale kũũ reserve na twakũna syĩndũ nzeo ikeka nesa, tũkaanany'a mathiko ma mũthwii na ngya twamete level ĩmwe. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Twenda wethĩa wo vandũ ũtongoetye, njaribu wĩthĩe andũ nĩmakwĩkwatya, na makwatwa nĩ vata makwona woka wĩ in full, na ũkwĩthĩa nĩwa represent andũ na ngoo syoo syanĩwa. Mwangangi we mwene, ithyĩ ta community tũtũosya, nũndũ Mwangangi nũnang'ayaa kũya Kanitii, na anaĩ mũndũ wendete kũ crack jokes, kũthaũka na andũ, yaani kwĩkala atheketye andũ, na ananeenaa na wasya mũnene, ndaneesĩ nzukũ nũndũ wasukana no ũneew'aa. Nĩ sawa. Ithyĩ ta kyama twĩasya kwa Joyce nĩ pole, na ithyĩ nĩtwoosya memba witũ mũseo ta community. Nĩsyoka nasye twĩ na mũsiva ũngĩ ta kyama, twĩona kana kaitũ ketiwe kũya kwa Mũli, na kyama tũkamũtangasya tũkathi kw'o ĩndĩ. Kwoou wĩthĩa weteelete ĩvinda yu yavika tũmũnenge message kwĩsĩla kwa simũ. Kwoou, ala mũkwata simũ mwĩ Ilovi, ekai kwona maũndũ ta mengĩ kũũ, nĩ andũ maingĩvie kyamanĩ. Mũndũ ũmwe anaisye ĩtakĩthikanie mũno, na yu ĩtona akũlasya we ethi kwendĩ avikĩwe. Kwoou, eka ũkũlya maũkũlyo asu, tetheesya andũ angĩ, nũndũ o naku no ũkw'e. Mwĩai namũathime. Kĩthito Welfare, Kĩthito. Alafu Kĩthito atafuatwa na Future Welfare Association. Twende official tafadhali. Kĩla mũndũ. Na kwake vai kĩvindu nongi. Ĩĩ, nĩasya nĩ mũvea nĩ vala twavika. Nĩasya Mwangangi nĩtũmwĩsĩ nesa, na ũseo wake nĩ mwingĩ ũndũ andũ mokie. Mwangangi, tũnaumaalaa wakyumwa tũikomana nake vaa Kanitii, na nũnatũthekasya mũno, nũndũ anaĩ wa mathekany'a we, naĩ tũnamwendete, nũndũ nũnatũthekasya. Ĩndĩ nũndũ Ngai nũmwendie, amwĩie vala we wemanzĩie. Nĩasya kĩĩ nĩ kyama kya iveti kya area ya Kĩthumula kĩtawa Kĩthito. Nĩasya kĩveti kĩĩ kyake, Joyce, tũkyambĩĩa kyama, nĩwookie na akwatana naitũ, na tũendanasya nake, nĩkyo kĩtumi Tũkie kumaasya mwendwa wake. Joyce osa pole sya kyama, na tũnaĩ o vaa no wa kelĩ. Kwoou, Mwangangi nathi na mũuo vala weemanzĩie. Association, na nimeambiwa wakuje wote. Rambirambi zenu. Atongoi onthe, ma MC ma mũthenya, na ombolezaji wenzangu, mwĩ aseo? Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Ithyĩ nithyĩ twĩtawa Future Welfare, tũthũkũmanasya na Benjamin, na nĩ mũmemba witũ. Ndiumya ũkũsĩ wa mũtũtia nĩkwĩtha nyie ndinamwĩsĩ, lakini nũkĩte vaa kwa niaba ya Benjamin. Nĩ mũmemba witũ, twĩthĩawa nake, tyendanasya o kũndũ, na nĩkyo tũkie kũĩa nake. Na nĩtanengana pole sitũ kwĩ family na kwa atũi. Ngai namwĩke nesa na aimũnenga ũkiakisyo mwĩanu nĩkwĩtha umaa o kwake. Na asanti. Asante sana. Fine View family. State. Hawa ni marafiki zetu, akina Jimmy na bibi yake ni marafiki zetu. Tumekuja kuzindikisha Daddy sababu tumekuwa tukimuona hapo. Tunashukuru kwa kuwa pamoja na hii familia na kwa kuja kwa wingi sana kuwapatia pole. Jimmy na bibi yako, mumefanya kazi yote ambayo mungefanya. Najua mungekuwa na uwezo, baba yenyu angekuwa tu hapa. Nilikuwa tunawaona vile mnawatunza, mnamtunza mama yenu na baba yenyu. Apumzike mahali pema peponi. Tunawapenda. Asante. Step by step. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Memphis Kinyua, na juu ya yote nimeokoka. Sisi kama Step by Step, Jimmy ni rafiki yetu na tena tunakuwa kwa chama moja. He's a good man. Na wakati mmoja tulirun kugonjeka kwa baba yake, tulimwambia pole, na Jimmy tutasema pata nguvu, Mungu yu pamoja na nyinyi. Tena niseme tumekuja kama chama kuleta rambirambi zetu na Mungu awabariki. Asanteni. Wanaitwa Village Health. Sara Mwema. Na kikundi yako wako wapi? Area hii locally nĩwe ũkũmeta angĩ ũndũ ndĩsĩ metawa V. Syĩtwa nĩtawa Sara Ndaka. Aa nĩ wenzangu tũthũkũmaa namo, community health promoters, wĩa wa ũsisya ũtheu kũu katika mĩsyĩ. Ndonya kwasya kana twĩsũvĩa ũndũ wa mowau, kũthamba moko tũtamba ũya lĩu ta vandũnĩ ta vaa. Saa ingĩ wĩthi kũta kũna kwĩthĩa ve ĩkalĩu na ĩkathela, na ndũkwona kakwongelwa, na andũ maendee ona kwĩka ata. Kwosa lĩu, ndonya yo kĩko ũtesĩ, na mowau ma kĩko methĩaa mathũku, na mbee wa ala tũkwona tamo. Wa wĩte kĩko, for example, ta kwĩtũũa na kũtavĩka. Ũketũa matukũ elĩ atatũ ũu akwĩthĩa watw'ĩka ũu. Keka tũkwasya awaie, awaie. Aya, ta kwĩtũũa no kũũtwae o mĩtũkĩ, o wĩte o kĩko. Kwoou twĩsũvĩe mũno ũndũ wa kũthamba moko, na kũnyw'a kĩw'ũ kĩseo, kĩsũvĩe. Ethĩwa nĩ kĩw'ũ, ĩkĩa ndawa kana ũtheũkye. Na ningĩ no ũkĩkĩe ndawa na ũkaie vandũ vathũku, ũkaie ĩndũ ĩte ĩkunĩke. Kĩlika o kĩko. Kwoou tũsũvĩe syĩndũ ila tũũya, na ta ũu sukulu syĩ mbunge, syana nivundĩsye ũthamba moko itanamba kũya lĩu, na kũvundĩsya o kũya nĩ syĩndũ o nzeo. Kwoou ũndũ wa Mwangangi naw'o nĩasya, mũsyĩ ũũ nĩ atũi makwa, mũũnda wakwa no ũno wĩ vano. Nyie nĩasya nĩ ũseo nũndũ ngũka ũmũnthĩ ndikuaa kĩw'ũ. Kĩw'ũ nosaa vandũ veva. Na ndyĩsĩ kĩw'ũ nĩendeea kwosa va, ndiũkua kĩw'ũ nũkĩte mũũndanĩ. Nĩkwĩthwa wĩ vandũnĩ vaa, na twĩ yĩmwe ũndũnĩ ũũ, kũtiwa kwaku ti ũndũ. Ngai e naku. Mwĩkwatye nawe nĩwe ũtatũsonokasya. Nĩ ũseo waku nĩkwĩthwa wĩkwatyo waku vandũ vaseo, ndwĩ na kĩthiki. Mũndũ ũla wĩkwatĩsya Ngai ewa ndasonokaa. Wĩkwatyo waku ndwĩte mũndũnĩ, wĩte Ngainĩ. Kwoou nakwĩkĩe vinya, nyie nĩvikaa o vu. Ĩĩ, mwĩatindw'a nesa, ataĩwe Yesũ. Ĩĩ, nakwa nĩasya, kĩĩ nĩ kĩsio kĩla nĩthũkũmaa, kĩtawa Kĩukunĩ A. Na ũũ nĩ ũmau ũkomete vaa. Nĩnĩnamũtembeleaa mũno atambĩte kũwaa, na tũkaneena maũndũ maingĩ, nũndũ anambĩtaa ũmau nakwa ngĩmwĩta ũmau. Kwoou nũndũ Ngai we nũmwendie, na amũthũmũsye vala wemanzie. Amen. Asante. Our health promoters wamesema tunawe mikono. Wacha tuende kwa political wing. Political wing, I think our area MCA ataingilia pale, if I'm not wrong. Wacha tumkaribishe. Alafu hiyo ka protocol kidogo, hiyo political ataendesha. Nichukulie hapo chini kidogo. Karibu sana. Asante. Kupitia kwa familia, wasikilizaji wote, naomba niwasalimu. Mungu ni mwema. God is good and all the time. Asante kwa mama, pole sana kwa kumpoteza mzee wako. Kwa watoto wako wote, poleni sana kwa kupoteza baba yenu. Kwa aeni maitũ, nĩtawa Paul Maluki, kana Kĩvuti, area MCA kwa Mũtonga Kĩthumula. Na mbee wa ndananeena, nenda kũthokya mea ma kwenda ivĩla, mambĩĩe na kĩĩ kya Kĩvuti mpaka kya Mũsumbĩ William Ruto, moke mawete ĩsyĩtwa na kĩvĩla kĩla ũkwenda, na nitamalizia hapo. Namina nĩw'o ngũthokya katĩ. Mwĩĩ nĩ mũseo. Alo, mwĩĩ nĩ mũseo. Mavinda onthe. Na ũũ nĩw'o ũtũo wake. Kya mbee nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũtũvikya mwanyanĩ ũũ. Kya kelĩ, ngwasya nyie nĩtawa Japhet Kasũma Lũsĩ, numĩte vaa Mwingo Makolo. Kũu nĩkw'o numĩte, no kũu nĩ mũsyĩ. Nũkĩte vaa nĩete pole syakwa na sya family yakwa kwa mũsyĩ ũno wa mũtumĩa ũno ũkomete vano, Bwana Mwangangi. Nĩ mũtumĩa nĩnamwĩsĩ, na nyie kũa numĩte nĩ mwana wa mbaa nthĩ na mwĩkwa wa mbaa ngo. Na kũa kwa mbaa nthĩ, nĩmanatũnengete mũsyĩ ũũ mwĩĩtu ũmwe, na mwĩĩtu namũthikie, nũnatũtiie last year, wĩtawa Nduku. Kũu nĩ kwa athoni. Kya katatũ, ndiĩ na ndeto mbingĩ mũno, nũndũ weethukĩĩsya na atmosphere, nũkwĩw'a ũndũ kyathĩ kĩno tũkumaasya Mwangangi kĩtulĩte. Kũu nakyo kyenda ũtwawa ũu kĩilye. Na nũndũ tweetwa anasiasa, nakwa ndiĩ pastor, nĩ mwanasiasa, kĩla mũndũ na ũndũ wake. Ti andũ maitũ? Nĩna ndeto ilĩ. Kya mbee, andũ ma Kĩthumula na ala angĩ, oyu andũ maendee na kũregister as voters, new voters. Kwĩ tũkũlya youth yitũ nĩ kana andũ ma ABC mavike youth maitũ osai kura, nũndũ kura nĩyo ĩkamũtonyethya ũsaka ũtongoi. Kana ti w'o? Na ala mataa register o namo na wĩna kĩvandĩ, please, thi wose kura nĩ kũsakũa mũtongoi ũla waĩlĩte. Na ngĩmina, ndyasya kĩndũ kĩmwe. Nyie ninyie ũmwe kwa kweli, ndiĩ na mea. Nĩ mwaka ũsu ũkĩte, ona kamu Bwana Maluki, my friend here, neew'a asya ala makwenda kĩvĩla kĩĩ kyake, kĩvĩla kĩĩ ti kyaku Maluki, nĩ kya ene nthĩ ano. No manenganae. Kwoou, wakyokeleela, kwa kweli, ene nthĩ ano makanjanji, na maisisya, na nĩnĩsĩ nesa nũnasamĩthisye mwana wakwa. So, kana ti andũ ma Kĩthumũlenĩ? Kana ti w'o? Ningĩ ndi o mwana, nake ti o mwana. Ndanazamie. Ndananthũkũmie ũla ũnanthũkũmie. Kana vala ũkũvikya. Vau vangĩ Kasũũ kũendeesya. Ngai atũtongoesye, atũnenge mũuo, na atũnenge ũĩ, nĩ kana yavika ĩvinda yĩu, mũkalilikana Japheth Kasũũ. Thank you very much. Mũkũnĩe makofi. Asante. Ekai atheu ma Ngai nĩmũkethye, ndikwasya mwĩ aseo. Nakwa kwa masyĩtwa nĩ Mũema, nĩ representative upande wa county government. Ĩla naũngama vaa, naũngama vaa no nũkĩte ũnengane pole syakwa kwa mũsyĩ wa Mwangangi Wesũkũ. Wesũkũ anaĩ mũnyanya namũmanyie mwaka wa 1967 tũisomea Kathivo. Although aĩ mũkũũ mbee wakwa, lakini ve ĩvinda twanyamaasw'a nĩ mbusye mũno vaa ithinĩ. Nambĩaa nĩmweteele vau tũendany'e sukulu kĩoko nũndũ wa mbusye isu. Na eethĩwa e mũnyanya wakwa wa dhati. Pole syakwa na nanengane rambi syakwa na namũnenge athi athũmũe vala we mwene weesoveesye, na nĩnamũlekya, kana kwa Kĩthumula kwa jumla nĩtwamũlekya. Na kĩla kĩngĩ, ngĩthũkũma katika county, upande wa representative, ĩla kweethĩwa syĩndũ sya mũthemba ũno, nĩvo nakĩw'a nĩkũne report kwa mũtongoi ũla wĩ in charge, na nĩasya ĩla kĩndũ kĩĩ kyeethĩiwe, ndyaatũmwa nĩ mũndũ kana komitii ĩla yaĩ vaa mũsyĩ. Paul Maluke vala waĩ, nĩnamũkũnĩie simũ na namũelesya kĩla kĩkĩtikie Kĩthumula, na nũnarespondie, nũndũ ndanaĩ vakuvĩ andũma, na mũthenya wa ũmũnthĩ nĩmwĩie oke kyaũnĩ, oke vaa onane na andũ make ma Kĩthumula kwa Mũtonga Ward. Mwĩnambĩia aĩkaa ũtũmana, no mwĩ nake. Asante. No twĩkale, no twĩkale. Thank you. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Nyie ũndũ nasya nũkĩte kwĩa family nĩ pole mũno nũndũ wa kũtiwa nĩ ĩthe wenyu. Kĩla kĩtawa kĩkw'ũ nĩ kĩndũ kĩ woo na vai mũndũ ũkyenda kwoo. Neetiwe nĩ mwaitũ kũnzia one, na it has never been the same again. Kwoou nũkĩte kũmwĩa Ngai e vamwe nenyu, na ithyĩ vai kĩtonya kũmwĩka ate o kũmũvoya Ngai amũnenge ũkiakisyo ũla kwa syana syake, o ũndũ maũkũsĩ maumw'a. Nĩ ũvea nũndũ nĩmũna take care of your dad when he was alive, na mwamwĩtĩthya kĩla mũneekaa, mũnamũnenga ĩla yake ĩla wĩ kyaũ? Ĩla yake ĩla wĩ kyaũ? Ĩla wĩ thayũ. So you did your part. Yu mwatiĩwe jukumu ĩmwe ya yu vala kwendeesya kũ take care of your mother, Joyce, kana vena gap mũtumĩa wake atevo. That is the only best gift and present you can give to your late dad. Inya wenyu e thayũ, mũsũvĩei, ũsu ethĩe your priority number one, na syana syenyu number two. Mwa na blessings mũkasyuma ta ve asyai mwendete na kumbe. Ti sawa sawa mbaitũ? Nasye twatavw'a kana ve na IEBC nĩtwongelilwe another kit. Na andũ ma IEBC maĩle kũka Kĩthumula next week. Matuna register, nĩtũnakwatie additional polling station ya vandũ vetawa Malukwete. Kwa ala ma Malukwete yu, meka need ya kũka othe itũ Kĩthumula nĩtũkwĩthĩa na kĩtuo kya kũnĩa vau. Na vala ve kĩtuo kya kũnĩa kura, mũkethĩa na vinya wa kũneenea syĩndũ sya nthũ. Ti sawa sawa mbaitũ? Ndiũneena ũvoo wa siasa, Mheshimiwa Kasũũ ndũkamake. Ndinakĩtaa ũsama kĩvĩla kĩĩ kĩna mwene ndũkethĩa problem. Ndinakĩtaa ũsama. Netha nĩ ũtongoi, netha nĩ development. 2027, mũndũ akaneena na meko ala make wĩkĩte. Kana ti wene? Ĩla ngongama Kĩthumula, nasye Kĩthumula Secondary na Primary, ve na borehole nenzwe nĩ Kĩvuti, e kĩvĩlanĩ, na syana syĩnywa kĩw'ũ vau, ĩtawa maendeleo, kana tiw'o? Na hiyo ndo tutaongelelea. Tukiongelea barabara na ile maneno ingine, yote tutasema. Lakini kwa siku ya leo, tulikuwa tumekuja kuomboleza. Mimi sina wasiwasi na mwĩkamake. Nye, ona ndikwenda kuwa ati nĩ mũndũ ũũ. Nũndũ ĩnĩsĩ vala tũende. So, msikuwe na wasiwasi. Faith, kuja hapa kwa niaba ya our area MP. Na twasye, mĩthukĩĩsyei nesa nũndũ ala mekwenda ũkũnĩa kura kũno na manakũnĩa Nairobi. Imesemekana kũsenzesya kura isu Matinyani. Na yo twĩneena na MP waitũ Edith Nyenze, naisye nũtũkwatĩanĩsya, nũkumya ngalĩ. Nĩ kana, yeah, nĩumisye ngalĩ, nĩ kana wĩsethĩa ala mekwenda, especially ta asu ma Malukwete. Ti sawa sawa, watabebwa, wapelekwe Matinyani, wachange, na warudi nyumbani. Kura nĩ decision ya mũndũ ũkakũna ũndũ wĩsĩ, ti sawa sawa, lakini wĩthĩe nĩwatethwa number one wĩthĩe mahali kituo iko karibu na wewe. Mheshimiwa. Andũ maitũ ma Kĩthumula, mwatinda ata? Mwĩĩ nĩ mũseo mavinda onthe. Aya, na kila wakati. Kwa masyĩtwa nĩtawa Faith Wangũi, nĩsyaĩtwe vaa Kavivo, onakwa no mwana wa Mbanzi. Nĩthĩawa ovisinĩ wa area M, na nũndũmie ngethi syake kwa andũ ma Kĩthumula. Nĩmwosa ngethi sya mheshimiwa witũ. Nũsyokie ĩngĩ andũma pole syake sya mwanya kwa family ya mbaa Ĩsũkũ, nũndũ wa kwasya mwana wenyu ũnaĩ wa vata mũno na ũnaĩ wa kĩthito. Amwĩie, no Ngai ũtonya ũmũkiakisya. Andũ nĩmakũka vaa suo maneene ndeto mbingĩ, ĩndĩ kwambĩĩa Monday, mũtiĩtwe mwĩ moka, mũtiĩtwe na Ngai nũkũvika ũmũkiakisya. Kĩla kĩngĩ, nĩngwenda ũneena ũvoo wa bursary. Nona si ũndũ ũla manzĩĩsye vaa no. Nĩtwa apply bursary on January, na kwa ala matesĩ, bursary nĩsyendi sya kũũ kwitũ na sya nza sya secondary schools na sya ma universities nĩsiendee na ũlika sukulu. Kwoou asyai ala mena syana syĩ universities, mũmatavye ma confirm 7000 kuma kwa NGCD. Kĩla kĩngĩ ngĩneena, nũndũ twendete ĩvinda ya siasa, nĩmwĩsũva andũ ma Kĩthumula mwĩkatate ũvwavwana. Nĩnĩsĩ twĩ ma Wiper na kũũ kwitũ twĩ ma opposition. Nĩtete maendeeo, ĩyo noonie andũ ma kwa Mũtonga tũyetewe mwolyo. Ndiũnasya nũthũku, mwolyo nĩtũnetiawa ĩla ĩngĩ, lakini twĩnetiawa tũkĩwa nĩ serikali yete, ĩnaĩ right yitũ kũkwata mwolyo. Nũkwĩ andũ mokie, amwe matũkenga twamakũnĩa tũkura twitũ o tũla twamakũnĩe, although siana, mai makwata movisi manene, ĩndĩ vandũ va kũi ũtwete stima, mooka mũmatavye nĩmwamatũmie, mwamanenga kĩla mwamanengie, lakini mamwetee kĩvũthya. Na andũ asu nĩmũkũlya kĩndũ kĩmwe ta andũ maitũ. Nye nĩmwĩsũva ndakakwata ũtongoi. Tiw'o? Andũ asu nĩmo mothi mayasya Kĩombo Kalonzo e kĩvĩlanĩ, kũũ kwitũ kwĩthĩa na maendeeo. Namo mathi vandũ va kwĩkwasya andũ ma Kitui West menda maendeeo, masya andũ ma Kitui. Kĩombo e kĩvĩlanĩ, twĩ suo, Kĩombo nĩ mũsumbĩ wa kũũ kwitũ. Twĩthĩa tũyetewe kĩvũthya kya mwolyo, twĩthĩa tũkyetewe silanga vaa Kĩthumula, wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩmanywa kĩw'ũ, tũketewe stima kwa kĩtũ. Ũkesa kwĩthĩa nĩmavikĩwa nĩ maendeeo. Ti sawa? Kũu nye nĩmwĩsũva, twĩyandĩkĩthye ta akũni ma kura, na ala mate ma maemba wa Wiper. Ũka mwa dial *509#, mwĩregister ta andũ ma Wiper. Wĩse kwĩthĩa nĩtwanenge Kalonzo witũ mbau. Tiw'o? Tio mwewe andũ ma Mũrima masya one term. No kũu kwitũ twĩkwasya one term. Mekai kwĩa Gachagua wĩthiũka na Kalonzo na kũya kwoo mayũmwenda. Nĩtũkwenda Kalonzo witũ. Ala makwasya nĩtũkwenda Kalonzo witũ mbonyei kwa moko. Rudi kwenu, mwende mkaambia watu wa kwenu, tumeshika Kalonzo wetu mkono, na tuko sure Mungu akisaidia ataweza kupata president 2027. Kĩla seneta ambĩa nĩmwetee pole syake mũsyĩ wakwa Ĩsũkũ, nĩ mũnyanyae wa mũsyĩ, nĩ mũvea. Tũkũnĩe Faith ĩkovi. Ena maovisi maingĩ kuma kwa Kalonzo, seneta sana andũ ma Kĩthumula. Asante. Sawa, sawa. Asanteni sana. Wacha tuite our area administration, Mr. Augustus Gene, our area chief, na Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Nĩngwenda kũjo all county government administrators, ndio tujumuike pamoja. Pia natambua kuwepo kwa my colleague na Mulevu. Please join me. Kwa wageni wetu, kama tuna administrators from Murang'a, from Kariakoo, from wherever, feel welcome, ukuje tujumuike pamoja. For Kithumula, let me be joined by Kithumula sub-location, Kithumula location, Kathivo division, Matinyani sub-county, Kitui West constituency. Kwa wageni wetu, mjisikie mkiwa mmekaribishwa sana. Nitawapatia nafasi ndio muweze kupeana pole zenu. Karibu, bro. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Kwa masyĩtwa nĩ Gabriel Malonui, nĩ village administrator nthũkũmaa na county government area ya Kitui Central, Miambani ward, na nĩ vaa no naneena ĩvinda yĩla twĩ vo, nasya Mwangangi nĩsyĩtawa, nũndũ my brother wakwa Elder nĩwosiete mwanake ũla ũtwaanĩte vandũ vaa. Rambirambi zangu na sya serikali ya county in general. Nĩasya vaa, brother wakwa ndyĩsĩ kana e vaa, John. Thũkũmaa nake, John wa Mũtĩsya. Kwa hivyo, nilikuwa nimemwambia nimekuja, na pia kama nimetoa rambirambi zangu za serikali ya county, nimetoa mpaka zake. Kwa hivyo, mtatusamehe, tumetoa rambirambi ya serikali ya Gavana Malombe na tusapoti manifesto yake kabisa, ndio aendelee na kututendea kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki, na tupei familia maombi ndio waendelee na wao. Asanteni sana. Thank you. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. George Mwati, Kyukunĩ, area nĩyo yakwa. Vaa mũtũ vaa tũũngamĩte. Mwati ndata. Ĩsyĩtwa Peter Mutua, village yakwa ĩtawa Kĩthumula C, na nĩ chairman wa nyumba kumi wa location ya Kĩthumula. Thank you. Lois Joseph. Patricia Nyelele, nzũkũmaa Malukwete. Lena wa Julius, Kĩukunĩ B. Ruth Peter, Kaiveti. Martha Mũthui, Kĩthũyanĩ. Kĩkũlũ Ngako, nzũkũmaa Kathũyanĩ. Kupitia kwa familia, our honorable MCA, the representative wa MP, wanakijiji, wageni wetu kutoka Nairobi. Hamjambo? Jina langu naitwa Philip Mlevu, mimi ni assistant chief. assistant chief wa the neighboring location. Tunapakana na Kithumula hapa chini tu. Kwanza ningetaka kupeana rambirambi zangu kwa familia ya Mwangangi na the entire large family ya Isuku kwa kupoteza mmoja wao ambaye alikuwa mtu wa kutegemewa. Nimejua Mwangangi since my childhood, alikuwa mtu mwenye bidii. Mambo ya ukulima tulikuwa tunajifunza na Mwangangi. Mwangangi alikuwa innovative, na kwa hivyo naomba familia waendelee kukaa kwa Mungu. Nikitangaza jambo moja, kama vile bwana Honorable MCA ametangaza, kuna exercise ya voter registration ambayo inaendelea. Kiti inazunguka katika ward, area Kombo location, kiti itakuwa on Monday na Tuesday. Kwa hivyo wale wanatoka hiyo location, tutapatana Kilimu Shopping Center on Monday, and on Tuesday tupatane Kombo Primary School. Tuhimize vijana waendelee kuchukua kura, kwa sababu kura ndio nguvu yako. Asante. Tuwekeni maua kwanza. Tupewe ile maua yetu. Hiyo kubwa. Hii kubwa hii. Mwangangi, Isuku family by extension, mchukue pole zetu. Mwangangi nimemjua kwa muda mrefu. Kama vile mwenzangu amesema, he was quite innovative, na alikuwa mkulima, na alikuwa mtu wa bidii, na alikuwa mtu mpenda amani, na alikuwa mtu wa kutii sheria. Most of the times, tukiwa na watu wenye hawajui kutii sheria, inakuanga kazi yetu kuwatambua, na wakati tumeitikia kusema umekuwa mtu wa kutii sheria, hata hiyo Mungu anakuandikia pahali. So upande wa Mwangangi, we are very clean. Hatujawahi kuwa na kesi zake. Twajua alikuwa mtu wa kupenda familia yake. Kwa Madam Joyce, familia, mujisikie mkiwa mmefarijiwa, na watoto wako watakusupport. They'll take a central role, na cha mno umtegemee Mungu ambaye atakuonyesha njia. Niko na matangazo mawili. Tangazo la kwanza ni ya kwamba Kithumula location as a whole, tumeharamisha ukataji wa miti ovyo ovyo, especially for commercial purposes. Watu wa kukata miti wanapeleka shule, wanauza kuni. Lazima upate kibali kutoka kwa Kenya Forest Service ndio uweze kukata miti, na tukuje tuangalie ya kwamba ile miti unaondoa ni gani na umepanda ngapi, sababu tunasema tunajitafutia ukame na ukame ndo inatumaliza. Tuendelee kupanda miti and more so tuendelee kuconserve the indigenous, ile miti ya msituni. Tukisema kuharamisha, tumeharamisha pia ukataji wa miti kwa kuchoma makaa, either for commercial purposes ama for domestic use. Na tuna encourage watu, endapo unahitaji moto ya aina ingine, tuko na gasi yetu ambayo is very cheap, na inakuwa provided by the government ikiwa subsidized. Kwa hivyo watu wa Nairobi, mtatuwia radhi. Most of the times, tukija kwa hafla kama hizi, huwanga tunaenda Nairobi tukiwa tumebeba magunia za makaa. Kithumula, hamtapata makaa leo, na tunawaomba mtununulie gas yetu, mtuachie huku tuweze kutumia, ndio tu conserve miti yetu. Cha pili ni kwamba tuko na watoto wetu nyumbani, watoto wa shule. Tumeharamisha pia watoto kusafiri kutoka hapa mpaka Kanyonyo kwa mashamba zetu za pande ile, eti wanaenda kulima. Aidha kwenda kulima shamba ya kwao ama kwenda kufanya kibarua. Watoto walime mashamba yenye iko karibu, because we still want to monitor your discipline, ndio tuweze kukurudisha shule ukiwa vile mwalimu alitupatia ukiwa. Ukiuka sheria, mkondo wa sheria pia utakupata. Ya mwisho, nitapatiana program ya voter registration ambaye huanza na kitambulisho. Kulingana na mimi, nikiwa ofisini over the last 10 to 12 years, nimepeana vitambulisho zaidi ya 800 plus. Na kura zetu hazionyeshi kubadilika. Station ya Kithumula inakaa kura 400, 420, 450. Ever since the last 12 years. Kwa wanayuthi wetu, vile unanikimbiza nikutafutie kitambulisho, na mimi pia nitakukimbiza uandikishe kama mpiga kura. Kesho, Kithumula Shopping Center, tutakuwa na uandikishaji kesho Jumamosi na Jumapili. Niko na vitambulisho kadhaa kwa ofisi na naendelea kufuatilia vitambulisho upande wa Kitui West, ambapo niliambiwa ziko ofisi ya Kitui. Zikichukuliwa immediately, nitahakikisha mmepata vitambulisho zenu. Kwa wageni wetu, niwashukuru sana kwa kuja kutusaidia kupumzisha Bwana Mwangangi. Wakati mnaporudi kwenu, Mungu awajalie neema na awazidishie sana. Mwangangi apumzike kwa amani. Asanteni sana. Asante sana. Wacha tuite mũsya tũngĩ andũ mũvea before we hand over the program to the church. Najitia nguvu niseme maneno machache, kwa maana Mwangangi is my father, kwa sababu yeye na babangu ni ndugu. Na saa ingine we assume a lot wakati unaambia mtu, "I know what you are passing through." Maybe, maybe not. Wakati una msiba, wakati umefiliwa, saa ingine ni mzito. We only need God to strengthen us, even to say a few things. Na kwa hivyo nachukua hii nafasi kushukuru wote ambao walisimama na sisi katika ile hali tumepitia ya matanga na mpaka leo ni mazishi. Wengine wamesimama na sisi kwa maombi, wengine wamesimama nasi kwa fedha, mali, wengine wamesimama nasi kutu encourage na kutupatia comfort kwamba tufarijike, kwa sababu yale ambayo yametendeka huwa yanatendeka na tuyatarajie. Nita quote something and then nimalizie hapo, kwamba kuna mzee mmoja sasa ni marehemu, alikuwa akisema kwamba as many as Sijui ni tafsiri aje. Kana ũndũ mwingĩvĩte ũu, now'o imbũa syĩtawa mbũa syingĩvĩte. In other words, is to remind one another that we are going. Ni wakati ukifika tu mmoja anaondoka, anabakia wale wengine. Kwa hivyo nachukua hii nafasi kwa niaba ya family ya Isuku kusema asante na pia kupokea pole zenu, wale ambao wametupa pole, wale ambao wametukia. I will not take it for granted. Wala hatuchukulii kwamba ni jambo la kawaida. Welfare kama Anyanya, Cheni, ile Future, nimeacha mbronja yangu pale. Wote ambao wamesimama nasi kwa sababu ya hii jambo, pokeeni shukrani zetu kama familia, na mjisikie kwamba whatever you stood us with, kila ambao mmesimama nasi kwa ajili hiyo, tumeipokea kwa moyo wetu yote. Kwa hivyo, nataka mjipigie makofi. Sijasikia, kwa sababu mmetutendea mema. Mimi hata nikipiga yangu haitakuwa ya maana sana. I ask you to, yani, vile ujipigie makofi kwa sababu you have done good to us. Mmetutendea mema, na kwa hivyo we really appreciate na tunasema ni asante. Bwana awabariki sana. Kwa hivyo wakati tunamalizia, hata kama ni kuondoka, mjisikie kwamba mmepokelewa. Ya mwisho, kuna wageni wametoka Nairobi kuchelewa. Chakula yao bado iko mahali. Mtu asiende nyumbani pasipo kukula, kwa sababu tulisimamisha wale ambao hawakukula, tulisimamisha kupeana chakula kwa sababu tulikuwa tunataka kupeana nafasi ya kumalizia yale ambayo alikuwa mbele zetu. Kwa hivyo, even kuna mtu ambaye ametoka safari na hajakula, please, naamini kwamba chakula yake iko, atakula, na Bwana awabariki sana. God bless you. On that note, wacha nikaribishe Kasisi Jeremiah atupeleke kwa kipande cha mwisho cha Nasema asanti kwa wakati mwema ambao tumekuwa pamoja nanyi. Naita Kithimula Gospel waje hapa tupeane, kuna maua yetu, Kithimula Gospel, alafu tuanze hapa. Atawe Yesu. Tũũngamĩte vau, this is a gospel intercessory and evangelistic ministry ambayo inaongozwa na Kasisi Jeremiah. Tuko hapa Kithumula. Tunakaribisha wale ambao labda wangetaka kuabudu pamoja nasi. Iwapo hauna kanisa, we welcome you ukuje uabudu pamoja nasi. For quite some time, tumekuwa pamoja na familia ya Bwana Boniface, ingawaje mkewe, yeye ndiye tumekaa naye sana. Boniface, kuna siku moja alikuwa hajihisi vizuri, na tukaja hapa kwake, tukamwombea courtesy ya mkewe, na kutoka hiyo siku akatuahidi ya kwamba atakuwa anakuja kanisani. Kwa ujumla, before ugonjwa imzidi, tulikuwa tumeabudu naye kwa Jumapili kama mbili hivi, na yeye mwenyewe alikuwa ameamua kuandamana pamoja nasi katika kanisa letu. Na kwa muda ambao tumekuwa pamoja naye, amekuwa mtu ambaye alikuwa amejibidisha na pia alikuwa ametuahidi vitu mingi sana. Pia alikuwa amesema kwamba iwapo Mungu atamponya atakuja kushukuru, na syĩndũ isu syonthe syĩ matũnĩ ma kĩveti kyake. So Mwangangi, ithyĩ ta kanisa nĩtwamũlekya, by all means aende akapumzike, atutangulie na Mungu apate kubariki familia yake. Asanteni sana. Asante, tunaweza rudi. Nenda kwosa mwanya ũsu nasye ala mekwĩte mwĩĩ, pastors, family ya Mwangangi, nenda tũtongoesye wathi ũũ wasya, nĩtũseng'aa ĩla twatatwa, twĩambĩa immediately twevanga, ũla ũndũ twĩvangĩte. Speaker ya no yathũkangiwe vu twĩkũna vau. Nasema tutaenda mpaka mahali tutaenda kuweka mwili wa Mwangangi, na itakuwa vizuri ya kwamba tusiwe wengi mahali katika hiyo kaburi. Nĩta pastors. Tũke va, mwĩĩtu ũla ekwetela aĩva, ako wapi? Na family ya Mwangangi nenda twĩvange va. Na ala mekwĩte sanduku, wĩthĩe namo pia nĩmevanga. Nenda twĩvange ũla ũndũ twĩvangĩte. Pastors, twĩthĩa twĩ ĩtina wa mwĩĩtu ũla ũkwete visa. Twĩvange mistari ĩlĩ. Msichana ako wapi? Mwĩĩtu aĩva? Pastors, ala twĩ vaa no tũlikĩle vandũ. Kelĩtu kaiva? Ameenda wapi? Ama ako kwa nyumba? Ĩla twatatwa, ĩla ĩvinda. Tuanze kutembea. Ĩla kĩla mwe twĩkalanasya matekũthĩna ekimana. Asa we mwene nũkamanya. Asa we mwene nũkamanya. Na Ngai anasa twĩwe kyeninĩ. Nĩtũkamanya maũndũ onthe. Ĩla kyo saa amwe maitũ tũtiawa na kyeva ngoonĩ, ĩkũkĩseng'a amwe makĩthi ũkũtũtia myaka na myaka. Asa we mwene nũkamanya vyũ. Asa we mwene nũkamanya. Na Ngai anasa ĩthwe kyeninĩ. Nĩtũkamanya maũndũ onthe. Yesũ akwie twĩthwe na thayũ, no kavinda kanini oke. Ĩla tĩndĩ yakĩatũthwa vyũ. Ĩla twavika mũsyĩ kwake, Asa we mwene nũkamanya. Asa mwene nũkamanya. Thangaai ana-a-asa twĩthwe kyeninĩ, nĩtũkamanya maũndũ onthe. Yĩla twĩmwona Mwĩai okĩte kuma mũsyĩ wake ĩtunĩ. Maũndũ onthe. Mwene nũkamanya. Basi, tukielewana na hiyo hali yote ya kuvumiliana, mahali tumefika sasa ni kurudisha mwili kwa mavumbi. Tukisoma neno la Mungu, kitabu cha kwanza, kifungu ni cha 3 na mstari wa 19. Mungu mwenyewe, yeye ndiye alisema ya kwamba kupitia kwa mtumishi wake Musa, alisema ya kwamba kupitia kwa jasho letu tutaendelea na kufanya kazi kutokana na kazi ya mikono yetu mpaka wakati tutakaporudi mavumbini. Na tayari tunashuhudia mwili wa Boniface, roho yenyewe ilienda mbinguni na mwili tuko nao sasa mahali hapa. Tunashuhudia ya kwamba mwili huu ikirudi kwa udongo, kwa maana mwili huu tunayo tu ni vumbi. Hivi karibuni, ikiwa Yesu atarudi, tutarudi mavumbini. Na hivi karibuni, ikiwa Yesu atarudi tukiwa hai, wale wameokoka watamlaki mawinguni. Sasa wakati tumefika, hakuna wakati wowote maisha ya mwanadamu ataweza kuishi kwa furaha. Kunayo challenges ambayo itaenda kupatikana kwa maisha ya mwanadamu. Haijalishi wewe ni Mkristo, haijalishi wewe sio Mkristo, hakuna wakati wowote tutaweza kuishi hapa duniani kwa amani. Kile kinatubidi tuendelee na kuwaza ni ya kwamba Yesu akirudi, sisi tutakuwa wapi? Sisi tutakuwa tumeokoka ama sisi tutakuwa ambao hatuokoka. Mali yote ni ya Mungu, na fedha zote na dhahabu zote ni zake. Hata wanyama walikuwa porini wanakaa mahali kule, wote ni mali ya Mungu. Binadamu wote ni mali ya Mungu, na hakuna chochote twaweza kumpa Mungu ili ni kutubu dhambi zetu kila moja na kuokoka, kwa maana bila kuokoka hakuna mwenye dhambi ambaye atakapoingia mbinguni, mahali Yesu alienda kuandalia uzima wa milele. Lazima niokoke na uokoke, ndiposa tukaweze kushuhudia Yesu akirudi kumlaki mawinguni tukiwa pamoja naye. Basi na tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, sisi tumetulia mbele ya uwepo wako, kwa maana macho yako yatuona sasa. Macho yako ilikuwa pamoja na kila jambo lilipotendeka mahali hapa. Tangu Boniface aage, Bwana, macho yako ilikuwa mahali hapa, na sasa hata wa leo iko mahali hapa. Hata siku zijazo macho yako itazidi kuwa mahali hapa, Bwana wa majeshi. Asante Baba wa mbinguni, kwa maana roho ya Boniface umeiweka mahali Bwana alichagua akiwa hai. Nasi Bwana, wale tumebaki, Bwana, tupe swali la kujiuliza, Bwana, tutalala tukiwa wapi, Bwana wa mabwana? Tunakushukuru kwa ajili ya kongamano kuu ambalo, Bwana, uliunganisha, Bwana, kwa ajili ya kushuhudia mwili wa Boniface ukirudi mavumbini. Tunaomba heri na baraka, Bwana, zikaweze kuachwa kwa hii familia katika jina la Yesu. Bwana, tunatenganisha hii familia na roho ya mwenda zake katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba amani na ufariji utokao kwako, Bwana, ukaweze, Bwana, kupangusa, Bwana, familia ya Boniface machozi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba, Bwana, ukarengeze roho yao. Bwana, naamini ya kwamba wakati kama huu mgumu, Bwana, mioyo ya wengi imekuwa na pigo kubwa, hata familia iko na pigo kubwa, Bwana. Ninaomba ufariji, Bwana, ukaweze kuwafariji, Bwana. Ninaomba ukoo wa hii jamii yote ukawafariji. Ninaomba makanisa yote ukawafariji. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao walikuja mahali hapa kwa niaba yako, Bwana. Ninaomba, Bwana, ukawabariki, Bwana. Asante, Bwana, kwa wale wenzetu, Bwana, wametoka kwa sehemu mbalimbali. Bwana, tayari tumefika wakati wa kufungukana mahali hapa. Tunaweka kila safari zote mikononi mwako. Tunaomba malaika wa Mungu akapate kuwashindikisha na akawe controller, Bwana, wa safari zote katika jina la Yesu. Wale wanasafiri kwa miguu, neema yako pia iambatane na wao katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Tunaenda kwa mtaratara. Ukichukua udongo, ukumbatie, alafu twende kwa roho moja. Tayari mwili huu tunao ni udongo, na hivi karibuni utarudi mavumbini, na tayari mwili wa Boniface tunashuhudia sasa wakati uliopo, mwili tayari umesharudi mavumbini. Mwili huu ni vumbi tu na utarudi mavumbini. Haya, nikisema Tumeenda raundi wote. Nikisema katika jina la Baba tunaweka, la Mwana, Roho Mtakatifu tunaweka ya mwisho. Haya, tuanze kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Asanti sana. Nachukua fursa hii nipe Reverend Mushimi ili aombe maombi ya kushukuru kwa mahali tayari mziko uliokuwa mbele yetu tumefika mwisho yake. Tuamini pamoja. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, libarikiwe jina lako na litukuzwe jina lako. Asante Jehova Mungu wa uzima, kwa sababu ya neema na kibali chako ambacho Bwana umetupatia siku ya leo. Kuona siku ya leo ni kibali chako. Asante Bwana kwa sababu ya hafla hii ambao Bwana kwa nguvu zako umetupatia kuona tamati. Hivyo Jehova Mungu wa uzima, nabarikisha kila mmoja ambaye amefika katika hafla hii. Bwana ukambariki na ukamtendee mema. Safari ya kwenda nyumbani, kurudi pale wametoka, enenda pamoja na wao. Jehova Mungu wa uzima, ninaomba kwa sababu ya familia hii, wewe ambao unaponya vidonda vya mioyo, nenda ukaponye mioyo yao, ukawafariji Bwana na ukawazidizie neema yako, na jina lako likatukuzwe. Himidiwa Mfalme, kwa sababu ni Mungu, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. DJ, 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 DJ. Twamina mathiko maitũ, twĩtia vundi. Tumemaliza mazishi yetu, tunamwachia fundi na wale in charge waendelee. Pole kwa familia, Bwana watie nguvu. Ala makwĩkĩa malaa mekĩe. Patia watu tu waweke. Ĩĩ, kome ũndũ. Ama kunya. Kaweka juu tu, hakuna shida. Anake ala mena, anake ala mena, ala mekate, makanda meiva makũkĩlya mavia asu. Kana mwĩkwatania ũkwatania? Nenganai mwanya vau, nenganai mwanya vau, twenda kwona mavia asu mayĩkĩwa. Tũnengane mwanya vau. Yes, wa worship. Valike andũ meana ũndũ ũna maũkwate.